Ti asem a woke wunya nkase nu ba bia yenya hu asem adekropoti a ede wa ba o ba wusu wusu ya be da ti wase ye fati show hodin minim de wa asem ni te ne mom show hodin na kasa na emwa bia wo ho no se ye de beboa wo no ye de aboa wo wate nesu na mbo nti de show hodin wate Bebe me kwa akra me nye 2 months or no 2 weeks na me san call no ti me ko du na abofre ni papa se na me na ti o ye no bi wo but me na me di last me o ye kramoni acha nti be nyi me abofre starting no kan o se abofre ni nya ne ba ye didi echi ye kupoyi social welfare na adi na wo wal ye kan nti efi me ba we no na abofra ne nda nti eho amame no de okohwehwem to okohwehwem no na wo sa abofra ne ye ne na nti na DNA ye be ko nyina me ye de o me nko because na we egu meni ma se okuro mu ba ma me no ka de onya hwe ninjai na ye busia be yin so me wa ne no wo fa ne ba nem ti na efi awale na ye wale nti ya de mi tre biado na me mi do ba sha abofra odu be abofra nya 6 months no jai ni hwe ne ja ode ne bom so awon ma dume bia ni wo na saf na na ye wo na me hairdresser ni sia hairdressing ejuma mi sia ba mi call off na wa no ka sem no de mo ko wa ya me kwata wa obe bo shop ani nyina wa ye ba cho eno na ha me ba wo abofra we no ja ni hwe na ha me ba ale titu a me dia bende me wo 7 years na Mr. Penny was odem damtam no ko we na wo ma tom brown na de fit na de was so bi do call ye nda na echi ye fie na echi no so ko ye diba nti ho no na spirit bi fan ofa hwan ba chamara ti spirit na edi minya ba pim sese bi kwa wala nye ejuma so bi fam ejuma nda echi na mo afo ni pan no afan na edi minya ba pim sese me ba asafwa o minya no me bi no wo ye ejuma na ma me tia adi chi me tia minim da ha no wo mitimi tia na ma betina ekwan na me nya bufe e betina wa da ma na ma so la ko adofo na ye ma mboy ma ye nya skadu tedi banidi me blend na me tane na me de ye lo fe be du kuma sia nka no po enso baby a but ko fo no wo bisa na me ka story na last me po me ya da me da bufe ba kwa ma children's home na efi me hu ma be ya me na papa bi tu for there na me ye na mi wu ni mi mambe nya ba spit na endi menya mambe bi onye ya me kwa wala e ka ma wala tu na mako na twen mamenti ase ni yem kura hye udi science a wo first born no minya 24 years and I wo first born na that time no na woni say spirit bi afaw dam ta na mi okay yam bua ho no mansa ya ba wa wo no so ebre be na woni say spirit bi afaw ebra papa wi na me start spirit na farm na mi ni bat tama na mi sun adwuma no na me da ye salon echi ti me lewa na mu de adebi abadam ababutu no do nti na mu no na me tie ma afra me senior so wo be yi fo nzima fo o de ajubi na me fra na ajubi me onte na make no no onte nti wana bibi ka eche na me ntiem Jesus nti me ka Jesus na adeko no sole modo nti fit wono na ai na ma ye basa but na me nim da bibi dam na odi mechi nti 7 years no wudi 7 years na chese ma tena siye wudi 7 years na spirit no kwambe na ofa so fa o me di 7 years minister dem ko echi won wose
wo edua no do edua ben esile me edua bi ni hu de wo ya mebodi wa na edua friend ga eso ben aba yede aba no de yede nkuto anade nkuto de no on yedi ye amba no ebe wo do to eyi round mi atema we are obetimi bi amba na eto onu bi brat ti edua ma se no mokoye den wo hono na no odi ago damta na misa agudi no di nkonko okonu edi ban okay nti mame ntiase na se nkwala konko no mo de edi agro no eno mo maame o se hwan na ko hospital eno mo chair Tom Brown any wheat ena mo sa bi edi ko odua na se edi konko no se mo kwa akoye eduane ewo dua na se na mate ho abakwasem da 7 years de na monyini na mate ho abakwasem da say spirit bi eda ho na say ho no ye spirit bi fia na bebe na yeni me kwa damta na mini mo kodo me sister penyin mini damta yes awedu but was the spirit no ochije ni on so fa je ni nyina o so konua no mo by them time ya ni yeni nti ebeye ma tire akom nti na mpapa samba staff no ye djuma nti na eba mu do amikikem na mpapa no misuso mu ma me stila na misa nti wo 7 years no na spirit no be foul efa eye ebe wura mi mu dam time no ebeye ma tire akom nti ya na mikikem na ma me also wo from mpapa no wo fie da wo mbra no wo so mu nti wo kwatete the same eduane bi no wo nua wo di gwalem nti dam time no wo fie da bi a jeni no parisi eye de be ya fati bua me ne o parisi ne ye de motia no dem ta no fide motia nti wo ye na eye we ni no bia fide ko nti o twado mi mpo na mini nti ye samba safa na mo ambe wale echi kra safa ka baby e wota ko echi asana mi nda bia me di echi bebre nti mebo ye beba hono eyi no spirit no almost oye dead spirit sumo spirit duano spirit ahabai spirit dead spirit ne di na ware wo no when at times me hunda sometimes etimi here today be wo hune da who am hu ni ebe ho no ameda etimi am today be ameda na do oba na wa be hye mu oba sen bi tuntum na akoko ode twanimfoni kakra chem wo bi hu but ogina what today nipa hu bi na be hye mu wo ka hu aye nti ase o de fa ne say reverend we oye kokko kakra na no hu nu afu white kakra mama net we say mama eba mama show wig washa space watona no pink spirit no be ya no to say describe ne kire yan kakra oba acho mi hu nanim papa ba nanim ayo ebonde nanim ye hu pa hu nanim no clear ba ni nipadua ne te say oye be ma tenten gramo ana wo ba akokora abrewa abofra oba bema o te say tenten gramo o tietia owa adukuna ewa oba wo shede sebi o shatade be o shakambu bibia ye black ni bibia ye black eh ewiase ewu o cheze ensem say movie mu na ya na meti na ene die akuma mu nsem me pacho tiefuo me wadwiri ni o meti nyina wo se agume na enti obasa no a se bia wo da ha no epono na ya wutu wuntu kwan be no fa so oba ana brebe pote no oba
But I'm too. Oh, yes, spirit needs anything bia. Na say mini benyinity. Na say mini benyinity kama on pet. Say wow. Nanso so wabonti eden a ye share ye Mr. Peggy Nyabote. Calm down, don't rush. Calm your ass down. Ye be say enra die 4 3 nyame adom chese ise obi jesu USA ye ko na mo de ye qualify na embassy wo mo be yese ene bia ha da yenne mo pa kwan ye de mo befa so no enti akoma mu nsem ebre ena aso a mo de hye na ya wusu a magimedwame ne maboafo ene machitafo nyina ya tenase a ye de eba besomo mesra se ebre ni dru se ya de obeya ne se obebie wu TV set volume no ana se radio ni volume no na watie dwumadie efiso bi asem etu onsoso ofo mamema akwaba na mema wa ha biem baby a wote ye ni efri bia Reverend Sia apa life watnase sanso so ena adwoa fati atnase Queen Sabi Debra dabanka ono nso so atnase Papa J enso so etechi producers ni nyina obia ebo najuma Reverend Sia yeah no dear now what is saying the road is already clear. The road is fanta brutal. Clear. Bibia boko. And my God is otokona do. When he talks, he does. He does. He does. So he said he free. He does. I said, every time you have a bit you can. Okay. You do bad, you know. I see. Now I wish I born be. I'm baby and I'm an number. To when you be unsure about it. Oh. We are not cause we be alive. So, okay. Me go pie bar born or had your not just I was saying you might be in free support and when it's a gun every Nicaragua. Me da wasi pa enti enra say in US in here ko adwa sa o visa you know passport no wo fa na ni bi wo bi on ana ewu ya mom ye nyandu baby a o enye hwe baby a ye dru de ye ko eno de nka bena boy bi Bena boy ana anse o tonwom Bena boy eno mo sha se ya de pa onim Ghana fo kwan de ne be fa so no eduana kura nya ne de boko de nyame adom yaba ene yesine nra ai enra de we na traffic na si achi no ofa so obeku na wo mu ofa ebo 7 na no anikum na wo da so ko hwebo boy mu so starting 7 that's a stadium wo dede no ko da wo ho no ma na so ko ye de wo enti kra na no amamfa na nko no nti otie commentary ehwe nsusu ewo TV so ena ye Tuesday ye ba be so ebusuafo dank herbal complex eto nensa frɛ say o makwadare yie pa ewo ennamu yare enti ennamu yare bia ehawo say syphilis gonorrhea enni nnuam ne no wofa ne papa ne maame mo keka ho ni nyina no fabra bedan wo mo ewo pechi number 2 omo ben City Life Hybrid School no eho ena wo behu omo akira kwan omo number no eye 0266 593330 0266593330 and I say 0244 017556 0244 and I say we benye bi ato pharmacy ene chemical shops bia asheta ewo kro dua yi mu nyina Power Specialist Herbal Hospital ena eto nensa afre wo say wo hepatitis A B C D E ni nyina fabra bedan wo mo sanso so ena fatty liver sciatica sanso so ena wo nompemu eho aka na se wo nipadua no ba bia aka fabra bedan
Power Specialist Hospital osa ene kompoyare ni nyina fabra bedan wo mo ubehu o machira kwan ewo Kumasi Feyase Lake Bosomtwe Kwantimpon no so Josbro filling station ehono na ubehu o Accra enso ye kwabenya Pokuyasi ACP Kwantimpon na so Takrade Anaji Estate omo eye opposite Anaji MA Primary School na Power Specialist omumro bebre na ene wo dwaso ebi ni Eduya Herbal Malamis malaria yade pa Hebertin Herbal Mixture eno so edi juma kese pa boost immune system no jiri edi mema asemu nyina ama omo eno so ewo dwaman so cough care Herbal Mixture o chest coughs ni nyina fakoda omo Eduya Herbal Tonic wenumu ato a obepe bi ato na enwe obenye bi ato ewo pharmacy ene chemical shop bi anemum eya pedudu tu ewo Misty Herbal omo omrom Epidank emrom Fredimens KO Dani Herbal Shop omo wo emrom Colinac ewo Ashtown anase frɛ womo ewo 0244544422 0244544422 anase 0200383831 0200383831 Aye Tuesday the only say Tuesday no dey a grow fine Tuesday mama Baya akwaba yeah now what is saying Erade eno ahwebo ni bia na board e o say enye olai now so ye walk up there say o hwe eno ya mrante ne yade pa erade do moko ene ye benada yaba ye be ye adwuma pepepe bibia eda na kwam is the road clear and bisao ukuno asem ni bi is the road clear or the road is shaking very ye da nyame ase grow fine guso ye adwuma onso guso enum ema esiesie wa ma wasisi ho so the grow fine timi ye bi no esan ya anti aging an onum a ema wo age no asese woman se girl ohun obi ohun odi 30 years hu na aswe di 50 years me pa cho num grow fine na wo age no ensante so ma football age na look younger than your age eno no eye grow fine say wanum ato wo ho na say wo nan no wonsa aye titriti hu ano I can feel my legs I can feel my hands eno no grow fine ene beboa wo sanso so ene edru anajo a wonkwa beifu otuo yi bi wonso a wontimen na wonso adwendwen ene amane bia na wo so ohun wontimi na wo bresa na udru dem a esese wotimi da na wo hoto mepacho se wontimi nda mesrew wo fia before mefa wonko party nko de se woda enti ye grow fine na obennom mepacho oda sore na ase yabo wo honam twetwetwetwe ne ade ye grow fine na obennom oba wo fichi kom ya oni nyina grow fine na wo bennom obi wo honom ye ne menses na se okwa efichi obi ate nka wo mantem ho ohuna na nanim aye bosan so odwan ya yabo na ba ewo efichire mepacho pe grow fine echira kwan nenum ukọ efichire na ote ya opa dia so pe grow fine echira kwan nenum because eboa ni pedua no pa e ma look young sanso so na esiesio anopa obi wo hon ma be 1 week odidi gu ni yam ono nso ne yam nso dendenden ontimi enja ne nan mesro pe grow fire chwa kwa ma infection star hamono eya num grow fire umoja na eninye enti num grow fire mojadro na encleanse anase ensesa umoja na eni ema na umoja no enye kama pa me pacho pebito ewo Misty Herbal Colinac Herbal Smart Herbal Fredimens Herbal Pidank Herbal Pure Leaf and chemical and pharmacy shops asheta ewo kromo hanum say baby shisha digital herbal clinic echokwan ewo Amekom runabout omoben Bank of Africa anase frɛ womo ewo 0244596532 0244596532 grow fine or say may grow fine makes you grow fine enya quick credit biem
aka no bills microcredit unim say omone yen atena emfinhia no beye edunum enie mepacho say wo pesika ede atu wadwuma mu mpon wo pesika ede dwumade bia ye ne wedding no de okoji loan na ya na ni tua no something which is the name mu betua de yakọ bills microcredit because mon hyehyeye no eboawo ema utimi tua ne ye pa obia emetwetwe anasa ahomache emenya no ewo wom paso enti no wada o ma ko bills microcredit honomo ebusuafo yaba ne yakam me pacho de bia me kase production line no eya free na ne ndi wonkomo bia eye 0530507849 0530507849 anase wo adwenkyire bi videos bi voice note no wunti memfre opese oye voice note ne te wase ya eya twitwaso ntia wo mu enya ne tententen mane tie no enya ye den frɛ 0246766060 0246766060 na oneyen entwetwe enkomo ye ba be di nkomo na ansa na no matari a new design about town unim say nipa ba akopɛ eno no okokwan so na okokofa ne ma ofa latest ofa ntare a afi na eba so kama eye the dress code so wakokwan so aba nti tutu america bra bags no empaboa no chese ntare ahodo de wode kɔ hen na wode fa hen mesro kɔ ho ne kokɔgye ntare papa ne bo eda fom ewo the dress code atade ye two piece okoye page na obehu se eda ho efe paaye ne bo no enso so eda fom na chese me glete me ho mi ni pedua mu Freddy dress code ewo 0244874500 0244874500 and I say 500 0244874500 na onewo entwetwe nkoma na say ko na ekokoje watare wo program bia oye mame mpache no ma ne so now what is saying ya do me ho ye you yenso ye ho ye mame na odin de say me feel din de esina ama esina eya kandi wo papa fi bo ama kwa aman oh okay esina esi ana de bi menye fantini esina ya no bi mfra no a ye ne say esi so me enye esi esina mami na ufri himfa na wabedan ba cho me wa atonsu he ya atonsu na bokuro no ukunu na bokuro me kunu me yede pene na me bokuro atonsu bokuro ene o ye gam oye na ahima piao aha na mi free aha na wo free na ewie de eden na edewa abetoa me boko so nya boko sa me mame awo me ye frena ya mponsa agres na brofu din de agres ade okay na ware papa bi na papa no ware no awo me ensa me na me ye pani no awo me no so kame ho okay na ware no na papa no okowo ha no akowo ha timi mame nko a na timi tenaye ene na wo ye na me mame no kwa na wo to kunti be fi du mi ensa ansa na wo ne no wo ntafo me minu ena actually osan wo oba no ene ka me ho ma ye ma minu ti e plante mu anke ni pensia ne papa no one me mame na o timi mame so amea no koye adwuma won kan tema no si dan na me mame nso ko ho yeso ye nkora ni nyina me wo ye nyina ye ko tema ho ni fie ne AF7 committee 4 ena okofa na wo fa ase ene ne betena ye be su adwuma no okofa na wo fa ase ne be su adwuma na me papa no ekire me mame ba ha ena na me papa no so ho nti aye se su ku kan no ti de no ba ha na oku no kru fri hintado epo ano
O mami. Me papa no. O papa no. Okay. Wuye no. Ya de no so waye we mpo. No so waye we. Enti papa bi wo so ame. Ye fie so wo so ame. Na papa no wo so waye we de ama no. Waye we de ama papa no. Na papa no so ye kremoni no se yawo. Na krata ya de ma me chew na o de krata ma me ade no so. Obi nim de be wu age bi. Enti se mi wu a. Fama me yire na me ba. Se wo so wu ankramofo de mo ye. Me ba be ge me krata. Na papa de ma enti papa ni di ka wi. Na ye wo so ame ho. Na papa no papa brama de krata na o ye de bai. Se ya ukura ye krata bi ama mi o. No se me fama na yire na ma. Me so na manyini na o de ma me. Na etia ma me se bia no kura no ma bibi na etia no he. Etia no he na se wa ye we. Na ye kokenkai. He de krata akobo ni kurum ni fie da ho. Ye kenkai na ke se wi no mo asem nyina ne se wa ye we ni fie nso ansa na owu. Na me ma me de wa me ni bi na me ni anu a entafo ni di na kire na o ye oba. Nti o de ne ma me da na otim wotema ho no. Wo de amame eni mi ni no me ma me ke ba no one na wo no. Your friend Boatama, the neto in the aba. The account whom I am mammy, no. One I guess or your cake, only the attachment to the ama. Net down so no so how hunting. 1 year a down said nipper me be a dear back. 2:1. Net down so no the PM no. Me mammy dear back on no son dear back. And a balanda be way anymore. Into a da will say the asa hall no mo entafo no so me no so be fa hall no na je se na ebenya me ma me dan ne hall ni a chem na che se balanda na e wo se no na ye se de no so be fa mi no no so afa balanda mu ho esi abonten balanda so ho ayetum e na ye so de no so be fie ni yam e no so na ke se ya wega balanda bi mu so de ni I know the hall person ye station bi anu aye no and I was say PM you know PM you know mama na wo fa ase baako na ne mafoforo so mema mi no so wo de baako so mai na o ye kokenkai na aga ye ne na na me say ne ba pani ne fra na amenifa na say nipa mienu won ko na mame de won peda no papa no so no ye o tonsa enti disputer enti wo ka mienu na wo store so mienu tema committee 2 ho ena papa no yes na ameni fa ne ko ka na ebusuafo ne ye ba ko se ono de nipa mi nu a wonko na mame ne fa da ba ko de na ka no o ton ye SB and condemn no ne ebusuafo ndi ye sawe no muso asem no so wo ka no so na wa ye afuo o se afuo no ye ebusuasa ase no won ti me fa afuo ma ne wo ma be ma wo bia me na me hwe so na wo fa ase bi ne ko ho me na me ma na sika enti first no wo ma ye bibia next year me so na me ko hwe afuo na wo fa ase so afuo no ko afuo so se eno na bia ebusuasa ase etu abeni nyina toy afuo no so se en fa bi hwe me ma me akop me se ma me bewu ya hwe ne da wo tu abeni nyina toy ye se ebusuasa ase fa ne no ma so wo ne nto won bibia ye nche me ebusua ne ma no so bi enye bi ne sika da bang so me ka no so ye de ye gben hwe ma wa hwe no ameni fa ton ton ka ne ebusuafo no fa enti afi de e fa manko afi de ni tuo nkora no sususa me so na ewo me we krata no ewo me ho na me so awo me we be to me so enti na me so me ntimi nkonkra ho nye kurom hanka ha de anka me huru kotenam ena da ho sa 33 years o papa free mu no we papa free mu no krata no 33 years me nge na hwe nkura me ye we da ne na me no ko nya case na me ko baby ena afi de ekse me se abana ba ya wo ha am se he na ekse me ho na me ko ho no ena me de me krata me se me so wo krata bi na se ko fa ba ko fa krata na ba me ko fa krata na ba no no se baba na che na so aha bebia ye wo fe so ho nti e be ma krata e da no wotamade e be ma krata ma ko ena e ma me krata na ko tema ho ena e frɛ Paul no ye ko fio ye nyina ko hia ye ko hia ye ena wo no ye ka asem no ena wo no se adai
wose papa no bo bosia na ono na tua ene se obi wu na so bo bosia kura ye de to bosia ne no se ye ntua asa wo japade bi na aton se mpa na o papa na ne ma ni nyina ye dodo osen o di abontin sufo ni nyina be kan abontin sufo ni nyina wo wi mu se we krata ni kura me na make so mu nyina no ka so papa wo ha o papa wo ha o papa wo na mu nyina mo ye sen we nyina ka bo mu na wo fa se ka bo ni pa du nti ne wo fa se nka ho de nipa nkon nipa nkon na excess edana wawo wawo excess me na me papa na enso so de maka ho na wo nye ne papa bi na wo nye ne ba nya me ba na enso so be ware me ma me de me ye ba me so na me ya akora papa ma na me fu akora me na me hwenti o de me ka ho se me ni ano a o ne me ma me awo no na me ye mo ni nti emfa me ma me da no a what am I going to say? It is a damn morning, and I ne mana bia ena ni ba ku you know was sin channel no na wo fa san ba ko adia ne wo fa san ko no ma ba ko na chese ni nyina ye na ma ne ni nyina so na ne ko ka ye no se ne ko fa ye bra ko fa ye but ni nyina ba ye no na la fe de ni nyina so e se fe ya de ye no ti cha ni sa ti na ba na gibon na wan su e flase ba Ifrasi eba na ayete say oh se me nei me de matrake me trake me na etu moja so ake sade a ye be ende yo so ka ho bia na be yi no se na me this of factory this factory no e wo me phone so ha se se na e ko tema ho ye ko ye no na ko ka asem ye ka asem ye ko sa be imprensa imprensa no na afi de adu say ye di asem na wie na e ka kire say adenti na wo nipa no wako stone no man ti be say okofa no man ba ye be bua no okofa lawyer ba ye na say okokoto ye ko bank ho ye ko bank ho no na bank fo nse na o ye kofa lawyer there this also fa lawyer nsa na bank fo na timi ahwe de yi sika no na ye na afi de me nua ka kire nse na mama so bibra na so fe bi na mfa lawyer na ye nye na me nua se me niska na me se uniska dia ene ete saa dia ene ebe yende ena me me baaye ye baaye na me nua no wo ho a na o se daabi mekọ ho ena one ne ba ni nyina me de ne photo aba one ne ba na okọ ho okọ tema ho na okọ da ho na Paul no ade chen no so me kọ adwuma mo nkọ na me nua no se me nkọ me nua no so ne ne eden na one no kọ ye ena ya cha ne na ewu nti wotemelan na one no ko ye ono so na ne papa so no na one no ko ye to one no ko ye na call police station na inspector by no say oh adan obi kura na ba say so man o papa busu ya adan na me bebe na o ka kire ne say ode na krata na kire no oh sorry me nim sorry ena afedi ono ne da na de ama no wakota ya papa de no na me se me nua no nketo ano wonu ne ni krata na ye kohwa no de ya papa tue no nkura no so ni krata no wo me ho me so na wo bawo nti me so me nteme nkoka ho ase na tafo no ye so ya fita ye so akropoto na wonu kura se ye nyina mpo awu ena afedi me nua no ye sa no na wona no ko ye na afedi ode da ne da na ma me nua no ba na timu ya me nua no ba no say ye ko tema tu ho no lawyer no kro ye me papa we no ye ko tu no ho no ka so o ge esika enti say de Paul de da ba kwa ma me be de otimu a o ye bank adwuma ha o yare ya yi na di nti o ko kan ho o ye adwuma ho ha o ye bank adwuma won kan to no de onya na me say na me so me de no me ma me de na wo ho no so no na me so me de no o say de guy otimu na me say de bi Paul fa no mama me frɛ no o se de bi en ho mama me nua no so brunyin ya de ne kan no ho ama na wu sei ne baba akokora wo a me na me hwɛ no me mama me nyina ya wu aka me ne no me ntime de no so me ge me de me ntime mama ono anya ne de na me so me de ne nkamu abra we krata no me na mabom ka de me no se ne mama aka no se ma gi me de ne de me ge ana me de aba o je dan no de me de krata no so e wo me ha
well no aye krata me na wo a udin woso no titi say no why na afa dan no wall no o papa wo fa ase no na wa fa dan ni nyina na ma no kura se ye nyina mpo awu aka be mienu bi mienu no so kura ba ko sapo no kura se no yare se me ba wu ba ko so no so ko abigan be ma no photo ha no so no so mentene kan te me de ne de me je me de ya de no so ye mienu ata no mo de na so me ni aba ne de me na efie wo dan na ye da nkura sen setema da no ye de pa no ne de papa no otimo me kire say efie wo dan ni nyina na sisei no ye no aha unua no fa ne se unua na agi ni nyina aboso no se papa wo fa ase ye unua wagi aboso wagi ni nyina aboso papa da no de ama ne ma no na wagi aboso me kire say efie wo nyina ye dankura sen dankura no hwa efie mienu ne papa ne de ba ako na me ma me so de ba ako na hall kese no na mienu na wo fa ha no na ono polo no nka ne de egumu ba ako wagi ni nyina aboso wagi ni nyina no de bi ama ha denti so wagi ni nyina wo ma wo bie abawudi wo no wo bi oni bi be me na wo me ho na tumi be no wo say e ko fa lawyer ne ba ye no afi no se bosia no na se ne se bosia na ba sa no so obo bosia sen kata na nyina ye twa no photo ha sir ye ko se ko tema ho ni nyina ye twa no photo we no ka asem no na we no ka se ko fa lawyer no ono ko fa ba ye no age ye so ye ntema ho na me nia no fo so ya ne ba na tene mu bi a se se no ai te se me so me de no de me ma na nyire mu na me so me ma no so aye mobo papa ne ye ni mami edi paper no na da so no wo ni nie wo hu na lawyer no den na lawyer no ka ensa me no e ka se mfa lawyer no me nia no so wa ma ya mfa lawyer no wa me kire se de mo papa ye wo ma no onye lawyer so no de wa ye dada no de ama ye ai minim na se ye ka asem no afe ho se wonu sika ne no ma nyina wakogie no no hwa ese wonu so sika no wonu ma de ntoma so ya ma ebiefo no so ya tumu no ma nyina eti dan no ya de tituru ewo ho no na wono so ka ho bi na ebusuafo ya gie die no e no no Paul no ko fa lawyer e na ya so mo do mo gie di Paul no na sa wono na yi sika no se ya ni ya ko bank ho bi ntoma no so ya che ya nti kwan ba na otime fa so ko yi sika no wo bank abra wo na odin wo well so Sunday no dia we ho no abusia oni abusiafo ye ba ko oni abusiafo ye ba ko na ke se ye de ya maame so wa nhwe ne da se he entafo ni foto ni mini ana mtafo se woni ma wu woni mi ye nyina wu na mfo mo kransi maame wo mfie na ko nanim kakra wo ko nanim na metewa se wadidi mu a ko be 40 years ni me so manka na me so me ya me ma na bro se mimi ano so ka me wono so awu obu onya yi mu a ye bi bu onya wi e sikire ya de na kunu mimi ano so awu enti se no me pese me so me je me de timi ma na mfa maame na o ma na yese me ma na ye num me nsa awu aka me nu aka me na no me ho nti o mo we he se bi won kra me na ono no ohwe me kura no enu me se me de ama one me na ni aba odi wo sister ni mi wo hu oni wono papa no so ha ni nyina ya ko ya twitwa photo eye no ho krata nyina ya twitwa photo ya ho no ya ka bia mama eye photo na bi we mama nhwe mami eja me papa no kura photo wa o de me hwe achire na edenti na ni na no ye juma ben no o ya afi first pa no ye tankasi ni no free tankasi no ko eyi tema ho akoye adwuma na afi ha bo ho na no de na wotonton ensa distributor no distribute no ma no se ka ne say
So yeah, then cost surprise. And the bro for dino. Disputer. Huh? Disputer. O say Really me papa ni. Eto wo ye ni photo ni na e de. Disputer pa. Enu anu so ni. O ma me so no ho ofe. Ma me so ni. Ma me no so aka baby. Na de menti ase ne se eye den e na wo papa wo fa ase a ye de wo la mawo no ho tumi se obeje dan ni nyina na wo mawo na sempoti ya wo gina so se wo mawo dan no so ni chefa wo mu ana se e den poti nti no so wo mawo me ya abanoma na wo very side abanoma very sen o se me ya abanoma hwe enti krata we no de ba yese e ho no ekoka o de ba yese bosia na neju wonu twa ne foto tema ho no wonu makrata ni ye ka asem no a hwe maame na ebre ben na o maame do kwa aware na wadi wanyine kakra ana wanyine kakra na wanyine kakra ti o ba wa maame ne de na me nyanwo na me nyanwo ba na wasum be mafa na me nyanwo mama we a guy because utime ba ware bokuro de me mukuro na yire pene ne me na mde ne ba me kire say we a guy o ma ba wa brem na ko disco there be na me nko ho no kura na o ye electricity adwuma tu share an electricity there be na ne kwa so no so kura na o ngwale da me ma sorry ben Pentecost wa me ho ofe na mko Pentecost na there be na nko Pentecost na ko artist sunsun so ne bi sunsun so no nana bokuro timbe tu sa no se no kwa no so afi no so bobla na mfa be ma da wo hu na ma wo ba ko na me wale ma me no na se ye nyini mu no ye bomre wa se ya na me kunu ni grow fine me ni grow fine wo me ensa grow fine me ni grow fine na insubuta wo grow fine insubuta wo grow fine about tonic ana legends no say no o sha wona me papa nete nete na to hu papa ni o manyina na afi so yeso kuma say ya nete enti me papa no ono okwa no aba na enye kurom ha ka ye kurom ade a ka ho no anka metene na me so na me so mete kurom ha enti nyesa me baby kura ko anka me no mente me nko ho na wona na ka o seten mena ana kotere mo na me ka kire ne se mama wonya bi ma pre ye ko fa plane ana ye ko wona ni ade me na me bo ho ka mo fa plane if you kuma na no nti wonte me nye yi nti ye fa plane na de ko ho enti they say me so me na wo ho na ne car na de ko di akone abe ya na wo so me na so kuranya bi enti they say ko so o ka o dan sikenti so di bia ma ha ya wonye ne sika no no mfa dan ne be ma me Paul say da bi ne ho a wo ma me na me nua no so wono so na ya ne ya mu ana ne na so ya ne ya me so me nya sika mfa pre bi mu a ne ba so timu ye ma ne ba no so me ka o say o dia Paul kura o de be ko no so se tutimu mu no so ne ho ato na me so me na no obo kan ono so ha dan wa wo be pene sa bra wo ne klata no so go me ho me ma ne mfani na me wu a ho na be kwa akọfa klata e dia akọ me nua na ka me ne ho a wo be fa me ma ne be gina no so me nua no so edikan ya wu ega me na me nko grow fine ho no ye suputa wo yi mate grow fine herbal tonic suputa ba na me de me nyonyu aba mpacho pacho mekanise me pacho me dofu mpacho de bi me pacho chere de mekanise echiri ene we mi sanati na mi mfiu yo mama ya don't me dum no kura dum no ya anabila me dum na fama no me aba oso mekasa ese me nye onyu aba yo me dofu pa ana ya yo ewie ho efe
That's it. And then I will my And baby sua dear afa ye nua manum ho. Oh say mama. Oh say fresh that here. When you go find it under 18. Broso. Maybe I 18. Yes, we be any go find the mama dey wajemen so. Say the be maybe I be go find. It is sad you sua dear afa ye maame ye nua manum ho. The ntia abrewa sori ane kasa tenten o kan sida so ahụ ese friend menopause yemi amanu so menstrual disorders ehawo mu ti mebia no ye ba be sua dia fa won se de be ya nipadua no ebegina kama na se de meka no Yakopon bo oba no wanfa eba ankame no oba bia o so nyaba na wanhwe ya awo betimi abo ntile ye beka ho asem menstrual disorders ya dia eha ye maame ye nua maame bebre nti bebia oba o mesesere ma no na chese wabu watwabra se wontwa abra na ma dia na yare wanhwe ya edi problem kese bebre nti na bebia se bi wo fa mageduro no se de be ya mebia obe kama kama yan fa number ni tudwa na afi radio phone so ntie ni certain common 0244 59 65 32 0244 59 65 32 midikaka se oba bia Yakopon amfa ebam ankame etu wan hwe ya obe ebodin di ntia meka ne san se oba bia wo ba sasi so no na o ma Mr. Tise obewo ana awo ka maame a ne Yakopon asoma so abofo Abraham efese angel Gabriel o se frankusua ekogu oba na wudiem se de be ya okwa omon boniaye nti wodi nkusua 1 million ine bidja kwan ama aba asase yeso na Ghana hakura wawo 20 ni oba wawo 20 so wa hwe 1 million ni nyina bese ama akokofo so ekopebi unya bi go from the drone said the bayer nkusua Yakopon de bidja kwan aba no ebi ya aduba no wanti bi awo nkusua 1 million no wunya 13 years no na ka 300,000 emu 700 ase de bia eguso hye wutia mu na wa asase yesu no chim time to so ebesia kopem se obra bitwa go from the drone said the bayer ento so wuntwa brado na so awo no wanya bi enye sa awo bebo oni go from the drone bibia be kama se de be kan 300,000 no emu 300 pe na obeto wasase yesu enu bi na ade be faba enu bi na ade be menses it wa hwe ye na kusua ne hia asa asa go from the drone se de be bibia be fine Yakopon bo oba no so wa ma hormones from kumiensa emu oduye estrogen progesterone follicle stimulating hormone sa hormones si eda oba obegida so dia to kusua enu na obegida so edi afanyi san sa hormones si ayese electricity no itimi ko off itimi ko low itimi ko on first high e bebi e be ko high bia no problem e ko low so na no problem ti be bia no go from the no se de be ya hormones no begida fa ko hormone to no antimi anyira fa ko and the imbalance hormone it's a hormone imbalance balance ya o menses no betimi asizi balance ya awo betimi abo balance ya betimi anya miscarriages when you go from the no e be bua ama bibia e fine a doctor for you hwehwemu ahu say yi ema edubie si wa emu ensia e wo menstrual challenges emu ensia no bebre bi wanya obinya mu baako tunya baako so turu ka ko hwe go from the drone no ansa na de ehu naba sa ema ensia baako enyaba no kwese obadu wasasi so awanwa na obusa maame obeka obadu ho awanyaba wodi ne mesiri di agro na ba ne ba wa mo na ni anko ho nti ene awo abono ni go from the drone so de be ya bibia be fine wo oba na wa hwe mesisi asa emansie ebu baako fiber wa beto yem ti madu wo ha omo fiber onu ko omu efisanye ya yiso omu ko hospital ansa doctor akire mu se fiber do ni yem onu go from the drone e beba bibia ay fine sa emansie baako benya miscarriages
onyem na asɛe na ɔde hyɛ adum ne adan daabi nyankopɔn onye nipa bɔnefoɔ sɛ ɔde baa ma na wɔsan asɛe no ɛyɛ asase wei so na ɛfa saa haw no fibroid betumi ama wɔnya miscarriages saa deɛ wɔadeɛ bi wɔ mmaa ɛfɛ saa wodiem ɛfɛ de polyps ate sɛ abotan nti kosua no bɛtɔ mu a ɛtumi pae anaa ɛdam na ɛba ne nyina ɛmmoa no ma ne pae ɔno guo fam agyaduro no ɛboa ɛma biribiara bɛyɛ fine saa ɛmɛnhyɛn baako atenka bɛte akɔ low libido atenka so bɛsɛ ɛdɛ to wo wiase da yɛ ɔbaa no atenka ate ayera hwɛ guo fam agyaduro no sɛ de bɛyɛ biribiara bɛyɛ fine saa ɛmɛnhyɛn baako onye nnuo ma mpanyin fie so nso ne brɛ twa no ɛbɛstate na afei kasa tenten ahoheka na ɛba no so ɛfɛ no premenopausal symptoms awefie adeɛ kitare koraa no wɔhwehwɛ ɔno guo fam agyaduro no a ɛboa ma saa hormones yi nyinaa yɛ adwuma ama biribiara yɛ fine hormones anaasɛ menstrual disorders no me ba bɛbɔ so na wo mu baako koraa no a watu nika akɔhwɛ guo fam agyaduro no mo a metie radio no mo san gye number no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Bibi kan obedu ho a ne bra time so ana ne message so a ontimi didi aduane wo de to dem nko obefe ye friend ice cream period woni guo fam agyaduro na emlo no mti se de beya obani guo fam agyaduro no ana o message no betimi abayi because one no guo fam agyaduro no na wantimi ani dia nya dia message no betimi afuro woni guo fam agyaduro na bibia be fine a doctor for to ba ku dini amenorrhea ana amenorrhea obedu ho a enfie dum no mu ne nsa enfie num enfie du wodi guo fam no ya bibia be kama woni guo fam agyaduro no a ebua esiesie hormones no emma onkosua no se ntoi kwa no a ebeto amamaba ti obi timi ka se onya na efese be enfie du no onya na menses wodi guo fam agyaduro no aba bedru woni no bibia be fine ye obi efene metrorrhagia eno efene tot musumo ne so a na wotwe yi a wowie obi kwa de yede nansa obi de na wotwe bi enye saa de nyankopon hyehye no musumo ne so a woyi nanso de ato ama kra ye nanum guo fam agyaduro no se de be ya bibia be fine dysmenorrhea painful menstruation or the musumo ne so a ontimi na adwuma kra ontimi pie o shedem o fefemi ho na kokomopo yare yi pa oni guo fam agyaduro no eboa ma bibia kama oligomenorrhagia ono de no bosume so a esobu koba akopɛ wawie onye mensisi bie kopem sɛ bosume foforo baba esro yare ni guo fam agyaduro no se de be ya bibia be fine menorrhagia yare bone pa saaba no bia fie mi ni kwa da ne mensisi mai baso a intwa I say book with this pipe no but a basua to badajo to go so that is a boat go only go for agyaduro ababua saa bai bi gise so mo de ko hospital e di moja to si mo so if you ban o mo lusu moja only go for agyaduro na bibia be kama da bia ye ba yutufo se we ba na use contraceptives e ba ho ban a me se we akọ hospital my doctor tell say we na ni moja befa enye sa obewie no na no efese o nurse ne ma ebisi nurse ho kwan e ma ne ma to bewie na o system na immunity woni be mada na okosua efese no sperm to mu a na say guo fam agyaduro no se de be ya bibia be fine di twatwa ya wan hwe ya unya ba e fred endometriosis ya yi pa e na panyifo fred anidane no wa wo de ho ate nti wo ya message na sign na chi ekogu tips ni nti kosua de toma na asai wode be ma so da na sperm na kotom na asai na che se wode awo no abo saa pin so ya kyere ba o da wo mpa so mpere no wo so awo ni nya bi bo so bia so be nya saa pin no imagine guo fam agyaduro no se de be ya bibia be fine ye di koko na ye guo fam agyaduro no ya ye no agyaduro sonko nti wo ho na so ni so biu guo fam agyaduro no wakoma bo periperi guo fam agyaduro no wonsa no na ye titiriti ya no guo fam agyaduro no eno de mpanyifo no so ka ma na be hwemo nim woni guo fam agyaduro na bibia be fine obi ho odanyo nyane ya ana odanyane a obeka se kronfo a yabo no ne ho nyina ye ne ya woni guo fam agyaduro na bibia ye kama obi kra so ya obi anaje so ntimi na yare guo fam agyaduro no aduane siwe na ntimi ne dia eno so ye yare guo fam agyaduro no
yɛn ma infections ya bia yi pa woni go from agedro no ebua yi sa infections ni na mani free ho empompo de bo na pa ya go from agedro no obi gare wi a no de afi dwi ne ho go from agedro no se de be ya bibia be fa yɛn ma no yɛ kan se bɛka se mema de yan ka bia na mesra ni go from agedro no efi se bɛma no eyintini na win na mogya efam wan hwe ni mogya na ntimi an fa ntimi ni ya enya ade betimi asɔre agina so oni go from agedro na bibia be fa di number no emre ni ntimi akere bia benya aduro ni bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Asante region ha baby abefabia say pharmacy herba over the counters obenya go from agedro no ye akasa so wo kasa na ma eton go from agedro no wo hia ka no a go from odende no atobi ne mo so won kan ne ne petemu a ko kan si gradling case work herba tibatet na naboachi angel Luta repash obenya go from agedro no ato asama fo mo ko ekus pharmacy house of drug and Aridama sana wa masama yako na heba obenya go from agedro no insawom enko na naboachi obenya bi wo suhumu akọ ns pharmacy obenya go from agedro no wo nkokọ akọ hillside ana anti akubam obenya go from agedro no achimoda obenya bi ochumasi drugstore sana tachina wo abibido depo obenya bi agroso ebro oda kwano obenya go from agedro no wo suhumu akoboze ana green light obenya go from agedro no takwani christian ko was abibido fi obenya go from agedro no bi ato bobo so we keba obenya go from agedro no takwadi mensa obenya go from agedro no bi ato wo elibo uko odalo obenya go from agedro bi ato campus fo nko boachi asa anapena obenya go from agedro no wa obenya go from agedro no bisagade liba na tamale ewo pk gambila woni go from agedro no ebua na nipadua na fine no go from agedro no ifise woni go from agedro no mebia ujira so umesi sembe bayi ama awo no so aba ya dasi me ba Abigail ozi grow fine no me posti ozi mami adro we pa boa me na me se ade ozi ne menses charity onu so ni mo du tiwa imagine wonu so aboa twetwe srade fru ni padua no what yes no kama isi o boss na pa na chinkwa na de charity na se o na guys bi wa se o mo se fan kra bi nyao o mo se ya pege wani ni ehwe onim na pege otie TV no so ye fe ado mo se ya misi mitrasi ya o si mitrasi o tu pege otie TV na ni ye fe o se me pege miti bebra mema no ya na se na ma se na me kan de mo pe no so ye mo mu ana ti ya pege otie ni ehwe na o ba me ba ka cho cry de mama no o mo reception ho ti me de cry me ko so be pege otie nyame ko obi ahụ dasa na ebe na ebe toa adesua ne so you everything for grow fine aso ye na ye koba ye na oba me ba ntokwa nso me why ni distributor idie why ni distributor idie eso be ni distributor that's all maba why say ukunu pepepe oye distributor oh okay nti e dan no o se e dan na ye pie ni asa no papa ne dan na o se no ai we pie mienu na hall kese na hall kese no na balanda so dem se o se hall kese no na wasa ye wo balanda ba ko kese e wo dan balanda ewo bisa enti balanda na ye de ehin no ewo hall ho no balanda na ye de yan ewo se wo se dan na yese ai dan no do se de o kiche no wo we no dan no pie pa kese mienu no na tede ba ku na me so me ma me so te ba ku na hall kese no na o se enchemu mienu yechemu mienu a nti balanda na ye de ehin fa na ye fe ho balanda no se balanda no se bi dan nenu se Mame o boy for no de balanda se dan no dan pan se hall ni valanda enti hall no na o se be chemu mienu se enti ono ne dan no be fafa ne dan se no be fa
fa da no fasi okay na yeso ye de no fasi no eno ye bia ye benya efie na du ho okay no so ne de no so wo ha no eno so gate da akọ ne die be ko me ka ba na me ka eno so gate so da ho na ke so ono so afanti wo fa ho ono be fa ne se na ne de no ono ne da no aye ni be mi ne de no so fa ho na mo so mafa yeso ya fa ha na na when was the last time and as a day twa to a won Paul enkasa mfa wo dan no ho no eye daben mene me kasa mene ano ko ho ne ko asem no amekasa ye de ko ho ye ko so mprensa ana wonu mu wieye okay wonu mu wieye no na ye be wiye kura bua no no ko Paul no ko fa lawyer ba ho ana wonu mu se ye de ye wiye nti ye nko court ayo bang no ame papa no use ho no won ko ho nti no na ye na ne graphic no de ba ye se ono wani we krata nti graphic na ye twa no photo no eno no de ba ye to de graphic no ba ye no ene ne ye twa no photo ho no ana onu twa no photo ene onu ma se ye mfa nko bang ho na bang ho no na ye ko ye no a onu se I love you bang no my body my papa ti aso ti e na unya mo abasa bi ya na bob also ko bob sian no de ye de ono na kan say afa no de graphic ba ya yitwa no photo paper no na yi o papa o kama o te say wo ko bob sian wa kama obi ante because o ye wo lo do din na to so de na so no di nkomo pa kan che say wo ko bob sian da na o so ye nem so bob sian na ye no so ba ye so obi an kan che ne say ye ya ye be enkura no ko ho no me nya akwa me be mo na me de we le krata ne ba ye no no ko fa graphic wo ba say me papa no ko bob sian na ho no may not endorse what you are doing. And the virtual graphic ne dia me enko Agbozo Herbal Clinic Balanda no so ni enko to typhoid fever how say ye dwun somo how bia STDs and now mu yare usisi ye wo ya odwonku wontimi enanti ye bema oye onyade ewo mpa so a wada oma kokope Agbozo Herbal Clinic akira kwan na kokosra wo mo no mo nhyew na nkunimde nya odi abema bi wo ho no ne mma be de wo ho na atena enso ba kokora mfa nyinsen yen hye ne da se obra me no nanyim no aka se nya mmia mpo manye odi ede bia abo sa bema hwe Agbozo Herbal Clinic akira kwan because how ni amane bi ya to hwehwe mo akira kwan wo de chem so old insurance junction ho no mo ho na obehu mo frɛ Kumasi number no wo 0553417752 0553417752 anase Accra kwa Shiman na obehu mo frɛ numbers no wo 0241750282 0241750282 na one omo entwetwe enkomo Kovi organic tiger nut extra fine powder atadwe sam o say se wanyini se wo ya bofra tiger nut no upe bi ato wo hu mate o kwa ebe ma obi ato wai wadi bi da wo hu okay mate mema obi ato wai you enti ma me so obeje ne de kama nti unso je wo de atadwe de onim se mfa so de bebre ena ewo so eye uni padua no nyina ho adwuma vitamins bebre na ena ewo mu vitamin A vitamin B1 B6 and C ni nyina ewo minerals bi te se calcium iron potassium zinc ena sodium enso so ewo ho atadwe sam no di amfa so de bebre na ena ewo so ema wo digestive system no eye kama ewiase wudidi na wo digestive system na enya adwuma medofo emmo ni padua no ni wunyini mu kra regulate wo blood pressure ni sugar no ema na ye kama esanso ema wo look young anti aging ema wo eboa ma wo so te kakra
obu ho no ma chekwa no ye the Diva Beauty Salon to say why kese enti pe Tiger Nut echira kwan nennom na wo sonte kakra wo ko South Africa ba ye why kese dodo Diva Beauty Salon pe atadwi sam na echira kwan nennom bi wo libido na ekofom we de ekoma me na say dem se mepe na abroso o abroso se libido no awia kra na eba aden anopa me tie adwum kra na eba papa je munye review o me libido no ho be comment ase me libido no kwasoro dodo munye review ebusiafo wo ye oba wonyem anasa o ma abofra no fo a eyema maboa fise eboa abofra na eboa wankasa okwa awo so nso a ema wo kama ena mo amoma moma no fo na ma kwala ni mpom ye din otimi sore waka enante atadwe sam eye duane ankasa a chese esanso eye wo ho nam adwuma Premium Nutritional Limited ewo Kumasi ha ubenya bi ato Poku Trading ewo Edum Freddy Men's Herbal nonso ewo Edum Wisdom Amache Supermarket ewo Tech Junction Taxi Rank na ewo na ubisa ubenya bi ato wo honom frewo mo ewo 0200777277 0200777277 and say 0505408862 0505408862 and je odie dodo pa dosopo etu eho ena ubenya ya boy homodin ase ebenya po me say producers ekeka ne mabom so po em se ne phone waja to baby on time fa na call wo huma me your friend wo mfa ono kufre me say e dey bi ene ho me no ye kura wa amane ba ne ba na me say Paul wan kan che o say o so dey want me ba dey aye dey wa ma nti wono no wonim ne boni nti this man na mo be frɛ na mama e normal na dey aba Royal Homeopathic Clinic or say or ye promotion chencherenche say I the here so obeji 50 cedis pe oji 50 cedis now ba obeye free consultation ama free labs ahodo obeye nyina eye free na wasan ko consulting nsusu free wa hweyade how nyina free wasan massage a weekend imebo modin amihia akwaje me card 50 cedis na makwaje massage nibi me pa cho tutu America ehwehwe omo ewo Etimeti Monique Junction Accra Madina Ashaliboche Techiman Blue Cross Ben Faith Baptist ewo ena ubehu omo ye adwuma every Juada 7:30 am ekosi enyumre 7:30 pm frewomo ewo 0242 951005 0242 951005 and I say 0204 496212 0204 496212 I still nano fana onfa me say we ja phone no atu baby enti mame tema na wo se edan yi wo tu nua Paul nkra ewo afidie yi so Paul unia owo faba esina ya wo yo be kan da no ho asem tema no me ne mama ba ya be kan da no ho asem o se me ne no nya ne o de ma ne tenemu no ye de na otimu me kan kire wo se me so me hia me de wo se da bi ene ho wo se da bi ene ho nti ene no me do aba Akoma me nti ase se wonu aye ko no de kwa me fam de ne de me ma na nyira me ge me de nti da na otimu no ade bia me ma ha no fa me de ma me ma me da no nchichemu papa no achichemu we krata no nim se we krata no so wo me wo me nia na me ne ba ho no so aka ba bi nti eza me ge me de
ono wanya bi na me moka na me de nkam me ma ne nkam da ye ne aka no so ono baba abagi de na me ka ma bon so ye tu ya ma me na so call di mpekasa so some de me ka me bua so a wo so fa we krata na papa ne ye ma wo so fa bra na me hu anyesa ono mo ya lawyer for steady o de lawyer ba ye no so me de lawyer beba Mami, wonfie na ko nanim kakra. O di be sen. 80 de menya. Onya 80. Na Paul so di sen. Paul no de ono menyine chen no. We ba penni kura e be chen no. O ba penni kura be chen Paul. Paul no. So ono no me papa no ko fa no wo fa se no de ne betena ma me che be sua adwuma. O sua adwuma be. Sata mo be sua ade pam ne de. So wo ja ade pam na ya wo ko tema ho no. Nam no for wo kwotwe nam ni bi nim ze ana ye ko ho no se ho no ye adwuma na ade pam de ono na de danam dia me ma ha no ti e dan no ye so ye de no no ogya ne de nso de ma ha ya ene na ma mi ne ane ba de mi ne ane ba ntimo no kura nye de papa ne de ma ye no ono ne de no enti kumase ha do ti ukunu fie ana o ti na na bokuro fie me wo fie na nka dan ne de nka wo gi ama wo nana sa papa ne de ama me ntime nana soso wo nkra ho ntime me gi ama me nana wo nana no wo nkra ho nana no wo nkra ho o ye adwuma wo ho okay so da no board nti se me gi wo gi na ho he ha no kwensabi we de case we de wo na ya wonnim ye personal ensem say we dey betina mu na efa wadwe nkyere bra because papa child ya minim say okasa abanoma abanoma bebre so me ya abanoma no so na fuo no so mo frɛ no ofa se me na me nko na nko ho me nia no kra wonu susu an kra wonu me na afuo no mu me na me kɔ wono ani nia akwasi na ye afuo me so na me so me kɔ afuo no mu ho na se no abanoma me ma anya hwe wono so pɔro so betena ho so won ho se me so me ye ne boneda ochi fufu ya no fufu na ye bona pese ma mani di no tete mo somo papa no me so na me ese kuma se anu ana etie enti me no me nten ekna ho na odi ama me no de me so me ma na nyira e se me na so no so hia ti me gi ama no okay visa me de me nimu so obi kura ti me betena ni obi tena na wa yawo na ode ne din aka ho ye de man no se wa kwala akra na so oti me yawo man mama obaya o sister asem a working oti asese anasa wa dwen chire ne sei man metia se de ade wonu no odi nye de komden okay metia me fancy nyina metia wo mo yetiefuo ada wo nya aso ene bre edwai nyame nkoso nhira wo mo amen menim se ban na wo mabie eti ho ayetua bi ye tie ni yesua de da bia de meka no yesua de free mo eye asemo a Mr. Paul no ya ma me kuta ne krata on to me nka say ne wo fade anti ode ne nsesi ne wo afani nyina edi so ebi omudi ofade ye di wo fade kura na se de esse na yede esse term na ba si ye di wo fade kura na ma me onhwemu ho eyo ma me ene ko aware ene ya manade wo sombe ma no ono ankasa kwautie ne kasa na ese wo somon ya na kamia ye se ye mfa abanoma asem enye hwe ese se ekuramu abanoma bi wo ho a wosene bakan a ya wo no abanoma bi wo ho a ene wo kasa di kokoo ni ade nyina na ohwe soma no na je so ya akola papa ne de ne ye ba no so de ne ye eja wanhwe sa abanoma na se ne kura no awo aye we wutimi komo ye de tu obi yem no wawo ama wo eno na awo ye enso so oye wo ba wo be hye no aye ne ho ne ma nyina wu kura wutimi eja one ma on de so ye oba ye de na de wa pai nanum asa atwero
Samon we mammy ba esina. Now what dear one wine, Paul. One wine. Mammy crying a near mru. Na foka kra ma mi di ene say. Wama e brena che. Na wo ma wu no. Anya she yasuma. Wo kwa me nana ba akwesi me nyemu na me se me nyemu. Yasuma yama wade. I was say ukona ukodi hu dwuma. No matter what abibs e na ama Paul ni tirimu daba. Obi ama ho ntino. E ma ne kwa ne wo fa ne nsam yenu no de. Ana kura nka o ma ne ba no kura nte. Mini ana ne edenti. So I know ka se nya ni nua na asabi da ma wu ade ne kono a. I ka bi kura dan no. Na se wotumi de unua ne de ama ne de a. E wo sa wo de ma me so de. E ma ma no dia. Mo de no kura nyina wu. E na nya wo ni mienu susu ne si dan no. Ono kura ne si ye. Ope kura nya ne ba no fa na bonten. Wasem mfa dan ne ma no. Wo de osim sen. Krata di adanse wo so de ne dan ma no. E na wo ka se e ne honem modern on se ye ka ne say ne ba no. Ne nana no. E pedan. Matena nkran. E nkran bonten. E dan na fo. Tema kra di adutwa mi sha metetema. A mi hu se bode mienu. E boa ne hedegye wo bedi bode abekan. Enye ne na wo han dan tuaka. Obre enti ba bia Paul ni wo bia na Akoma de benim se we mu de ye mo nsam ketenkete kra Akoma ma me ko Akoma to yem na ye bedi ama wo kra ma waje wo dan wasa afade aka na e wo no na me kra ka me pa ka se enuafo ese no mo do so se ntafo nyina ewo wo mo e se ma me se na je atare mo de na be kan de no ho ama na ye pie ni asa na ke se ye chemu se ya ye de na ba fie eno na wa chichemu wo we ni mu wa chichemu enti wo so je sa wo nua mo de no ta ntimi medi atamade wo fre me ma me wu ye wa ma atanu mo kura wu ye yale ya me se me ni anu ne ba wo me nche ha se ya ne ba wo me na me hwe ana me ka se SSS sa entafo na afri ya o mo dan ni nyina no ye ne po commodity access ontimi ni atade ma na nyenyi abra ma me sina eti wiase je se wawu no wawu kra na sefo e wo ho enti Paul de eseso jai de ni mu tententem kwa o mamu bi wo medi wo faade ya ma dan ba ko ke no na abehweso na akoye se wo ma ebre sese o mo ko mu wo na na wo se o mo ko je dan ne dadaada ba nkwara no mo kwa we no ne krata no me na krata no wo ma kura 33 years anzana me ko ai na me ka sala mo atena ho ache ana o ma ne chesa na se ache 33 years de na me I wo me wo no me ba no mo wo ye ketekete eno wi na me tonkola edian ono na me de na ka wo ho se o mra no kro no so fie mpemi no ne poso me nkron 20 efo na me ba no wi ye se me ba no aye kakra no photograph awu afi no awu enti na fie mpemi no ne zen 20 you know na me baba no wi ye ama me tonkola edian na me hweye 2020 oh mpemi no na poso me nkron 20 na me baba no wi ye se akura ma hwe na fe no awu both say ya so otini enti na da hoche mame da hoche no kura ye ba ko ade de ye de amma enti ho no kura entem na odo wonsa akosiso stamp so ade de ye de amma enti entem na odo wonsa ono akosiso ade no ono kura ne krata ne bi na wonim say yakenka na court wonim ene kolulu do so wiase ebia nso se na papa ne deka photo no se etwa ba no so o se na papa ne deka ene nti obi a yaye na yie ye mi amoso e wa bra ye bu abusuanko ya nka no ho ya amoso wo ya ko ho ye wo so ye ho no o ka na ene na ye twa no photo na abusuanfo no ebi muta wachi nyina ya wu se mi na ye ka ho papa na ma no kura ye nyina wu na me de se wo fa nom ne abusuan wo wachi papa nwia no ye nyina wu tu se wo no ana babako obako no kuru mo akofre wu se me de me kan me boa Paul no abako no kuru mo akofre wu se de me kan me boa na secretary me no ma chiro na mchiro yeso wono manim
Papa ne yare nyina me kwa na me hwe no ho me de no mako ye de ne ba ko se de bi no osu na wo no se epese Paul no better ho se papa na ye we nti e no ne ma me so o my fan o ge ton to abeti anti enuafo no de enko bia na wa pressure enuafo de bia ne muso wo no kura de klata ni ne ye ho be na me ma me ne wa wade na se ne klata no papa ne she se na me so na me nti enuano de bia nsi wo no nyina mpa wu aka ye mba no mo mane de mo nyanya dan ni because emre de senka nkwala no nso nya bi nkwala no me nya bi da wo baba abege o say enkwala ben ya ni nua mo ma no ai na make se esese onuam no omunni ho no wo mo de afra no oje meje oje na so de be ma ne ma no sa ne ye no oh e ti no one papa ne tene ne nche se on fa bibia mo ne ye nya ne sa ba bi obia ye kasa minim se otie onye na dwe se ojai dan ni mu na ne nsa nka ne ne adufuru pa de sa de adan no bi esi ne na achecha ama ne ma na wo na odi suprosi adan esa se edan no nsa ka wo nsa be so beka ye nye ne sa se me bo anka frɛ lawyer no kofa no ntimi nya wo bi amasa papa na ye da bi o ntimi so no pese ya so ya fa lawyer no na sika no ayakoyi ne bank ewura mu no na wo no bi nti e no kofa e na me nua no so amfa bi ama ni ne so se buru nya ye mu wawu mama ye bom modin asi ye benya no na nsoso ye nya no nti ne ye beko so abom modin se mo wo lawyer fu bi a mo fa na mama ope lawyer ai na nso do lawyer ba se ya kwaka ho asem ye na ye kɔ bank ho won ma akire ye bank ho no so ye kɔ na bank ho nso na bank de sanke nsimu we kura no ye asem fofo sika no sika na ebi da bank no ma kɔ yi sika no asa na ma kɔ yi na make us edan no say akwan benya ba bia atena mu ntententi oni dan no ho asem wonye dan no moje waje dan no na mu disika so ho asem nti they say dan no na say me mo ekwan amefa so amesa be kan nti na me ba ye da se mama ye be di hu dwuma ma producers enemy ye be tu hu anamo na emwa bi a wo bia ye de aboa o sense fa di asemo se me bo asan krata wa ma wani an dio si na de ekomo amaka akire mu ncheche nkakra o tim so komo bia na ne ma na obotu gbem de ja akire ge we on sa de e na akopiem se ne na epe ba bi atena ya ta no so me de ama ono presene sa nko ada akete ma te amenko Naturalin Ventures and Congo many at home. Maybe I'm about to a person, me, I'm a quacker, watching. Minimum also the buy. I ban up a oh, okay. And a piano, my friend is so many akuja. Omudia kuja. Tidabena mensabeka na o mi wa na kwa kofa nti mi twemo ha bia metimi dia bra. Me pacho. Emfa nso bia nsem se mea. Me nesa. Fashion mensem. Me de bebra mo nche. Fashion mensem me na me ye mother. For me wa hai. Me na me ye mother. Pate. Small madam. Yeah, small madam. Some kura no. Some mommy wa na o ya madam me kura no. Ene mommy. Oh, won't say. Debbie. Oh, me no reverence ye card wa. Oh, nsanka o de. Debbie. Oh, yeah, wa worry. I just say me who card na nsa no magiedi. Oh. I just say yeah, ba worry. Card ni be we. Card no e wo reception no. Sa. Udra nita wajibi. Enim dru amaje. All white intimpa. Me no white. Oni I just say mo mska ko to. Yes, so mama is reverence here or no pe white. It was in a dress code here white. White. Yeah, na kitu ebinti. Wanje card na e ba bounce so. Mate, me see for mo meje. Mate.
ene ye ni Congo hu nkom ne de ye din komo kakra fa infections okay infections a ha ema adekwenti a medical yi ma ne say be me bia kono ko be hiem na se oba no ewo bacteria moawa ewo ne ho a within the shortest possible time na ade na dedi wo be ma ne ho ama be ma ne ho ne say oba ya me kokofa anu na yare ewo ne ho ti yare no odi assignment to bon se wafa fon no afre oba ne no wo busa ne sa ade yare na ewo ho na wo de yare no aba be ye me na obusa oba ne se me yare bia ni me ho me yare wana ka che o se me yare me yare be ma ne be feel say oba ne boa odi sie but no kwasem oba na sem na wo kan ne kure onim da say yare bi sa e wo no all because e mo ne ba ye ma ne ho a ye ha bo mo ne che e mo ne tena ye so che ansa na se na mu kura pe keka yen enso be free wo ma ba etimi adedi be ma de a chapa ye 1 week obo kura de chen ya no wo no na hwe wo treat ana de to so mienu e ma no na me ahodo a ye fa so nya sa mo awa we do so be ma de obenya age senne mu nko a ono ba bia beda but ye ma no ya ba adwuma mi kodwom ni ade ye pe ba bia ye hu ye ba bia be kwa akotene bia e be kutu bia no so obi aba wona sesa mo ani bi wo no ho abonza ne ya fa ne de aba obi bu sa se na me ka se ye mama ayi wani nyina kongo ointment ne fa bi anya wo manem enkura ni susa wo mun susa enkura ni ko school a obefa sa mo awe free ho because enkura o mu ko school ni o mu nyina na fi o mu private washroom ebi yusu KVIP abonten obo so a compound house kese eti akwa ne ko fa sa mo awe free ho na wo de be school mu a school fon kula ne do no ehuna mane eye danya yi be fa bi dia kofie anything na ya na challenge for you dey e man di nkomo se kongo ointment ni entonsi fie so wo ma me no wo yusu bia oba ba you anu so mani yusu bi because abo we ba betena wo hu wo create mitran 3 years 2 years ansan wo hu me nua ba bia sebio nani ehuna de e de na ma nani ehuna de e syphilis na ma nani ehuna de wo ehuna de kura nani ne ko syphilis mo what na so ache wo hu ye na you too late afi doctors need treat this afi dom do be maka ache ne say pe bia mo na nyina kwa kodori de ye treat e nye yie ti syphilis no amana ni efra de bia me da be bompa ye ma ne say e bi sam pempen so ne de ne betimi amo abodam o se ti mo ni efra de a ne be sam mo abodam wo kura wo ni efra wo se babodam aka ho e be du ba be ne be sam buo amo ye disable wontimi so de bi na yana me ka say ade biara syphilis mo wo be bon ni onipadua be say no say ye trace hu mo an kum mo an kura no a ye ne hwenye ye asai woni efra wa dwe wo bodam a wo bodam woni wegu enti ye betena ma mo ye di ka ba ye ho ni akoko ni akobre ana akokaye so everything natural for the Congo ointment aba ye natural herbs no brane hahama no ene ye dia ye yesi oba wonu yusu a unya mfaso die bebre wo so ba ho ba free infection ho infection free ho no esan so tight o vagina ma kama de ma ekum hokro ade nye bibi your number ni 0249 0249 01 01 71 01 0249 01 71 01 0204 61 0204 61 61 what problem e wo one name bia se bia ho ye wo hene e ho kekawo frey na eni nkomo case ne nie won say e ma no say ya na mu ye hini bia ye de sha white enyi ni nyina na ye white yes enyi ni nyina nto bebo ma wo se wa ku white 10 years enko ma na ka kire wo enye white o hwe ebi ye pe wona ma ebi de ne ka pepe na aka na etwi hu ebi de ne ye wo hina wo se wo de wo sa etiti o ebi wo so ensuo firi ho eba ensuo no ko ebi de ne green ebi ye yellowish ebi ye some brown mo je su firi eti eni na be the type of infection aboa kura aba ho ye wo junsomoja be healthy awo ye wo UTI infection junsomu yare de wo ye wo syphilis ni gonorrhea ya make kan wasem wo ye wo chlamydia wo ye wo staphylococcus wo da do su bebrebe eti ye bi nyina kwasha kwa iti se ye treat why did you know ye keto bi o a wo de ade mi ana na nkoko
It's had na water to the na enko e bacteria aboa wa na ne eden eti frani ni nkomo ne nkyere okwan be fa so de konko ointment be treat sade na free ho ama wo ho ato enti sa be kakra wani no beko ayen kakra mesi wani beko so be was syphilis na awei wo hwe me na otie mi a onum se de ni ma wo from no minute to say the first let ye ni biem abeka kan mo se na ni aye blay wo ho ade kra so do some pempen so no na je se mo na didi kwa adwene ni mu ana ma fa entinu a e mo gya na mu bo woni so no o mo na mu se niema eti yesre wo be bia no yenyi so kongo ointment won pa infection e ma wo so no e yema papa because what they protect the more you use no adwene betena wonem enti emo ne ba wo a o mo ntimi mfro nkosoro o mo ntimi nsuime me kan sa o mo ntimi nyare e ko abudie ne dwen so twene o mo bewu e wonem ho ma na wa free ti udware wi a tibi sha ho anapa udware wi anumre tibi sha ho na yamfa mo ye ho ba na no kra wo use a wa obehu difference wo kunu odofo obehu difference ne kakraka because akwasa wonem yare enyina ade ama ya nem oni ane kuro ho se wo use yare we nyina free wa naturally kuro so ba ho because ho me ra ho yaman kete no kra na se kuroti mi bo manem omukọ mu me ma da na se kuroti mi o na wa hu be ma na kuroti mi ma wanem e se hu me me yo mo ne nam he ya oni be me da okay oni be ma da be ma ko ba wo ko ba wo kra ada be ma be rough kakra bi no ade tia wo de hwe hu se ho nyina ye wo ya yes no kra ba ko pe enti no ni ye ja ye ho so saa o ni ye na mu saa e wo so wo ye wo adru use Congo ointment na fa ye ohwedro na ubedi ho adanse bebrebe de to so mienu ye mane to ho diaper rash enkra ni ko school ni e bo mo diaper o be fi aba buy diaper na ne to ho nyina ya twhwe kokoko na enso bia ba beku o kwa ti Congo ointment ni before ne to no ho kama ne fa diaper ne bo teacher ni pa wo mbai o pa ma ne mai o be fi na ne to ho nyina kama o ba na wuntimi ne bi your numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 71 and 0204 61 Congo ointment ye ne ma bebrebe o mo musa security boot e de ko adwuma no okay so mo ro mo mpaboa wo se na nyina pa ye fita wo se ho ye ne hinu wotiti wo kwa na asere na etwa na ntama propro wo be she boot na fa bi sra ho pampan bi e ba na ho bi ye be jai na ntama propro nso so eye firi ho na ye kama pompo na be bo wa ti bi na fatare so e be paito na no sister bi say okoto bi na de otoye no na eto no container ni ye white na ni tini ye blue se ya sesa na ye ni blue it okoto second one no okoye na ye blue ti no ye confused se mo ye white na je say ni blue okay ante blue enche ene de beba blue no me de beba mo se de siti e blue ti wo kona Congo ointment no ya change no ye ma de container ya change no because again no the way na akofo tobus e effective nti okoto beto bi akofo bi so afa kwati kwa bi be se o mo ye niam bi a ensem fata eti ya change e container na any blue eti mesra wa okọ na enye blue and white bi na ye blue a na wato ye wo Congo ointment ya eno so no ye de tare pompo so Congo ointment kro na de tare pompo so se pompo na fe na e ba no bonse na ahwete na firi ho se pompo na sha bonse ayi apai no na ayi adwene na chemo no na afi oho ato ba bia pompo na didi akodu bia no wo yisu Congo ointment obebu asade penti na Congo ointment ya ka ho asema yesesa we woni mnu bra baako ana ahan baako sa wo fa yare bebrebe eye ahan bi te se apple ahan aligun to green no local ye de bitwetwe ahon ayi no de na aba black ya ase kase twetwe ahon no woni yare dodo esa pressure fo no cancer fo no diabetes fo no obi o cancer wonu mabo ne papa aligun to green no aba no no wana wonu ma wo diabetes na wonu sugar no normalize it come at the mouth wo mo jabro so a enti ye ni brani aha ma no se wo fa ba ko a yade dodo a esa no enya asam ketwa enti Congo ointment no esi wo ba ko no yade bibribe e na ye ho adwuma na no kura de ba ko kaka ho system say ni tira no nyina yi wo de bi fifa ho no e fruit mi kura ma starting de bi fa obi testimony no osere ni tira no yi oko salon na omode fefa man ono na efe no waka kire yo
wa me ya discover sa de no ti me say me fa mitra no eba your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 and 0204 61 bebia ye tonro bia kwa wonsa beka bi wanya bia frɛ numbers no obi nso e bisa me say na edu papa say ne bo no ayo cool na ayo cool na woni obi de ye compare obi foforo okay na asamba akopɛ ne ka kyerɛ no say ne fo no na wo pa na say adwuma edi na wo pɛ ade ba kwa me hwɛ ne say me kɔtɔ ye na ne boarding emi pencils me kɔtɔ ye na ne boarding na me kɔtɔ ba ko bi na ye 4 cities na ye 5 cities we dey you go use 5 cities dey no we use Congo internet na hwɛ de ye adwuma e de ma ye dabi edabo ko mu mi enye ya so bi de hye na na dabi say de hye ya na enye ya dabi enye ya eti ya eti edro no se de be ye adwuma sifa we say edro no yesusu o so ati ase obu a obeye wa de be ye de twon na edro na wo mu ye kakra bi wa ton fofofo de ama wo ba yuso ntimi nya hwe but ye de no omo to na efre no mu de hu adanse we say ye edro na ye de akom so the be betimi aboa na results na wo hwehwe no won say timi eden aka entimi so be bia wo na mu kika enso fru wo no mo by infections ni ade no your number ni 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 yada asipa minya ba fefe ya ba hwa wani mu se wo de bebrayen anti this week be ko na wie ne yansa kan Congo ointment ebusuafo akoma mu nsem na ogusu a utie na wo hwe ewo Facebook ani onua TV so eno ntino ye story no na yegusu a yeto aso na eya na me bisa se ejapade na ya na ni nyina na ye de kwahin mama obaya ye fa nko ba bia eja ne ho enso say ekura so a we make use of it okay eye bibi good use eye bibi sabi to me ma me fi oja yi stores e wo hoyi say eso a mesome ha e wo bi de nti oje ha na de akowura eye bibi aboa na so de won han dan o tu fie o do bo han no we hin wo say me so oje a o de twa wanu me wo stores akofo han mesome ha e wo bi so store enti fie wura bejeme na mesome akojeme nti ejapade de nyamie ni no kwa enko bi anya ejapade eboa ko abrabo no nim wanim yeah eto be another road is shaking and it's not clear your friend is me kunu say the road is not clear what you nti we ni de tomre bi ya na road no shaky na me say lawyer a jene white shirt a chi ni kiki na kire say ni Gucci mpaboa kakra ni blue trousers kakra na ne black sunglass we a sunglass and we then we need a plain shade sunglass we need plain sunglass na pink sheet here kita we free we free yaw nuama maboa mame na maboa na se maboa maboa okay mame no betina ha no ye mame ya ejapade na ye ka ho asem nipa ne japade na ye ne dia no esina esina asem na esina esi de ni rafanti enti we no na papa no cheche ye no ene ya chwocho no krata no so no kan na ye nhwe na say ye be kan brofo na wo de akotwi o say lawyer senka wa na kan wa de krata ntwantro
what you say it is obi ejapade to ho na se chensensem ba ho a e krata no ne wo se mokofa na ye kan se kan krata no na nipa na obi o so wontiase na o so wontiase sese ko ya cho bibia to ho dada ento fa na wo kan a e very simple ba se de omusi cho no ebi ho no ma akeka bomu kakra enti de emi hu no me chim no magba fa krata na se den krata na se o se this is the last will and testament of me ya nuama mabwa senior okay enti wey eye wele chatwo kra me mabwa mi bedi ho adanse of house number AF7 community 4 Tema okay in the country of Ghana. Okay, when do you want to say? I hereby revoke all wills and testamentary dispositions heretofore made by me. The person just say, "Wo na oye ndada nyina no." Otwem, we need the final will why? What you say? It is a wo bi a oye to ho no. Why na yes I will. Papa Nankasa. Okay. Papa Nankasa. It be wo dada bi o de betwe man so. We na the real will why dey. Why? Enti ye to aso a wa chocho niam wa ni nyina wa ase o say I appoint Kofi Asamoah, director of Royal International School Kumasi, Kweku Waso Namanko and Amanifa of Sopon, now residing in Kumasi, to be the executors and trustees of this my will. I direct my executive to pay my just debt and funeral testamentary expenses subjected thereto. I give. Nese I'm passing on the cow. Nti o say saa kare nyina no. Sankrofo miensen ya ogbo omudi. Omuntua. Yes, omuntua. Omunhwe no omuntua ne na eyie hu entotoye eni nyina no omunhwe no omuntua. Also I advise unto all my children and my nephew Kwabena Kabi, my house number AF7 community 4 Tema, which I purchased from the Tema Development Corporation with all the extensions thereto as follows. Engineer say ni fie no house number 7 or Tema no. So si chiche otofi Tema corporation for no side nti how nti yen house chiche mo say I devise unto all my children and nephew Kwabena Kabi na ye Paul no Paul no di akote wo adeni mu pa o so papa na bo into where say the osika na ho to say master bedroom opening into the living room I give to my daughter Amanifa and ya owu na say master bedroom na area the living room no or the ma Amanifa and ya owu. Okay. And then I give the other bedroom into the main house to Ekia Boatma and Ama Esina. Yeah, mommy. Yeah, mommy. No. Into the other, I said the other master bedroom opening into the living room. Ninya na wawunu no ninya na wawunu din no. Yes. Oh, okay. Into hono, sa master bedroom na echo living room hono. Or the ma omo. I give the other bedroom into the main house to Ekia Boatma and Ama Esina. Okay. And then the living room of the main house must be partitioned into two. Menti honasi. Living room. A dine yen chemu two partition. No first na nke say partition. E di chemu mienu. Ho kese no. Omunchemu two. No bia nya ndie. So one part I give to my twin sons, Ateje and Ateje. Nice or the the bakuma Ateje ni Ateje. Intafo. The other part I give to Yanyako and Ekia Achire. The other part which came to a warrior for there and the other one so Akoma. I divide the two rooms into the boys' quarters as follows. One to Kwesi Sapon and Kwame Nyama. Nice a 2:1. And other to my nephew Kwabena Kabi. I direct that my oil palm plantation at Wasa Namanko be divided into 3 parts. I give names in it was no 1/3 to all my children. Okay. And
another 1/3 to my nephew Kwamina Kebi. Hey, Kwamina Kebi so papa ni ye pa. Kwamina Kebi. Because 1/3 koma money nyina. Ana Kwamina Kebi nko aso. Anya 1/3. Yes. And niece or the man Kwamina Kebi and niece Abena Boatma and Efua Bawa and then Efua Nyanta. Na say 1/3 no or the man Kwamina Kebi and Abena Boatma Efua Bawa and then Efua Nyanta. What you say 1/3 na kai no chema nipa miensa. I direct that my beer distribution business with Akoma Brewery Company and my assets in that trade be managed by my nephew Kwabena Kebi. Yes, no osanso Kebi for Japan ensa business. Enyo na afo. Or ensa business so Kwabena Kebi e dey. So na manage. I direct my beer distribution company with Akoma Brewery Company and my assets in that trade be managed by nephew Kwabena Kebi and my daughter Ama Nifa, who must use the profits for the advancement of my children, provided that if all the children to adults. Nasa na mananke to woman. So pese nkwara ni mpanyifo ni nyina ye mfa so na beba no. Enhwe wo mo. De obeso o kire no. O say the profit shall be shared equally among all my children and my nephew Kwabena Kebi, provided as follows: a fair part of the profit to be determined by Amanifa and Kwabena Kebi. Nice, apart from a dino de nkaye mami we nya hwibie mu ana. And say hanedin by baby abio. Ti de beodi no. Eno ene ye de ma. O just say a fair part of the profit to be determined by Amanifa and Kwabena Kebi. Just say of this and any other business ventures in which I have interest in. What you say? Tina say we no say no si share no na ye kan ko no. Or say the produce of the oil palm plantation shall be used for the proper maintenance of my wife Yam Ponsa throughout the rest of her life. No, say abefu bia ye de yam wo. And also or the yam function the wife na so bewu. Yes. My bank account at Standard Bank Community 1 Tema Social Security Bank Dunkwa Ofen and any other as follows. There's a bank account zona or channel. I give to my niece, namely Abena Boatima, Efua Bawa and Efua Nyanta 1/3 share. I give to my wife Yam Ponsa 1/3 share. And I share my clothing with an entire day on Obano. Then Toma and Nyama. Senior OC HN say 3 to each of male children. The rest I give to my customary successor, the Obabedina dear. I give to my sister Ekwia Foku and her daughter Nanata a Bible each to be bought from any of my bank accounts. What's it? See some go from body or Bible. A sumbo change Bible, you just come from the bank account for Bible. And from Mamo. Now, or person say, I entreat them to learn the way of the Lord from the Bible. What your monk? When your mouth Bible can't David. I give to my customary successor all my furniture, fridge and fan. Hey. All the things or property which I have not specifically. How do I say more you to me when you I say a more Akikabum. To say I give to all my children and my niece Abena Boatima Efra Bawa, Efra Nyanta and nephew Kwabena Kebi. Or say a witness by hand this 23rd day of April
1984. 26th day of April 1984. Asam na ye kan no. 1984. We got the photocopy. 19 paper no. 84. 1984. That time na me. It was na Akoma no buy e chire no. Na ya wo. O say na me wo ho. Na wo ho. 84 na Akoma. Say Akoma na 83. And it still na 84. Oh, na ya wo. Na me kasa na me wo so hu bia me gina sesi na me 84 na me wo. Onya 40 years. O say Wunya 40 years. Na ya misa. Na Beluchi kura na me papa nhia ne maame. Na me wo ho. Eti wo na mu nsem no no. Na wa nkase. Me de me Shana wempra. Shana wempra. Me mpoli o. Shana wempra. Beluchi asem na me kana Beluchi papa kura nhia ne maame. 84 na me wo ho. 84 na. Na wo ho. 84 na me wo. Na me wo. Zana ayi Peggy kura maame nya nchiman. 84 na mo. Wa na. 84. Oh na mo. Hey. 84 na mo. Mama na na sa ma sha say did fufu. 84 na mo. Oh when na usa. 84 na mo. Na mi so akra, na mi so abet na mo. Ene on say 84 for ni. 84 no. 84 na things na mo 2 years. 84 yakọ enemy anto aso. Beluchi say hey. Ozo wo no na papa no ayato no. Eti maame na oba ya ne de ni di pie mu o sa dan ba ku ni enti enu so mo ba ye de ade na ye mfa ma no okay wow enu na menti ase no ya tro ade ato ho ene okọ a aso dem okọ sofa pi life a ontimi san bible onko ka asem foforo bi abiu de o bible no mu no ena apai ede teachings ene na oba o use jasmine oil no ede ya kwakye de ama o ene what you say enti no man sankrata no enko fa mo fa ma me na sa asema no na say dey am fama no tobo jasmine oil no abeka ho asem eh apai dia apai mo ka fa mo hudi mo ka fa mo hudi ewie wa sa be boss me chechire mo ache adwuma so iti maame no me ya say ya ka asem atro krata so na maame okuta poma eti mi nante kwabena ka bi de fe ne pon no abo ani brade o de meba nya abotre heat ebusia for your choy ho aba ye beba sesi a odin the same we feel the esina ama esina ya kandi wo papa bo ama kwa anan oh okay esina esi ana de bi me fanti ni esina ya no bi fa no a ye ne say esi so ne esina Mami na ufri hifa na wabedan. Bacha me wa atonsu ha. Atonsu he ya. Atonsu na bukuro no. Bukuro na bukuro. Bukuro me yire pene na me. Bukuro. Atonsu bukuro. Enya o gam. O na ahima. Pia. Aha na mi free. Aha na we free. Na ewie de eden na ewie abeto me. Boko so nya boko sa. Me mama awo me he fana ya mponsa agnes na bofu bi de agnes ade okay na wale papa bi na papa no wale no awo me nsa me na me pani no awo me na mi no so ka me ho okay he no wale no na papa no okowo ha no akowo ha timi mama nko a na timi traye ene na wo ye na me mama no ko na wo to kunti be fi dunia nsa ansa na wo ne na wo ntafo na na mi ana actually osawo oba no ene ka me ho na ye ma mi ti e pante mo aka ni pensia na papa no one me mama na o temi mama so amia no ko ye adwuma won kan tema no si dan na me mama nso ko ho yeso ye nkola ni nyina no wo ye nyina ye ko tema ho ifie ne ye AF7 committee 4 ena okofa na wo fa ase ene ne betena ye besu adwuma no okofa na wo fa ase ne besu adwuma na me papa no akire me na me ba ha ena na me papa no so ho nti aye sesu ku kan no ti ye de no ba ha no ku no ku fri hintado epoano o mami me papa no ena owiye no
o de no so wa ye we nko no so wa ye we enti papa mi wo so ame ifi so so ame ena papa no o so wa ye we di ama no wa ye we di ama papa no na papa no so ye kremoni no o so yawo na krata ya de ma me chao na o de krata ma me ade no so obi ni bebe wo gabi enti se mi wura fama me yire na mema se wo so wura nkremofo de mo ye me ba be ge me krata na papa de ma enti papa ni di ka wi ena ye wo so na ho ena papa no papa bra ma de krata na o ye ndo bai se ya ukwa ye krata bi ma me no se me fama na yire na Papa J, energy, heat. Make us say, Bible here phantom. Ya trust them not to go according to a seminar ya choro. Okay. So we say all bypass ya seminar dia na uye ni paboni ni one. Kwabena kabi udie pie we mu be bie. What you say? Udie pie we ni tse papa no enya gide bi e de ema no. Ono hwe oyo bi osom papa ni ye. Sompa. Yen kan chen kofo se mo ni mpanifo tifi a mo be omo. Mo fe ni die ma omo. You see akoko ben o maame no. Ena owi abebesere. Eti kwabena kabi no abebesere no wo bi a fine. As a David Yenibi. Oh, you bebre. Na so je ni yire ba ko pe. Won sa koku no afa ne yire. Komna ka bi mami edan ba ko pa ye de ama no. O ma brewa eti bi fa poma nante. Nipa bi no ye de ama o oni oba ba ko de ma o. Oni boatima. Wo say friend no so aka ho all because of say ni be ware. Na nipa no ye na japade no. Onim se ni be ware no ma na japade. Bibi o wanya nyina echi ma me die ba ko pe o say mama mi ebresa ama na nante be do kutapoma na ni brade ye nkofo bi ho o mani brade o bo bra no no tietie monitor ma asem mranhwe o hwe o be ma o ma ye mobo ba de nyame ase se krata no edi adanse e edi be bia krata be ko bia ndo be kan bi be hu se ma me esina na se ma me esina ni die ni ye fana de ma no ye mo ne krata nto so ma no wodi ene so de ma han a wodi ama han ana o so a won ma obede kwetema o na obede kwetema very simple fe eti we dey there's no twema mentwi bia because say ye fan kwa ne se fan ka kata na kanokre abodate atoso ache bibia kama na fe ko branka bia den wo ba ko so no wabone ono so de wa ye na de japade to wada o ba oji obi de asan de kanade ye ho obi japade wa chiche wodi ni fa na ya wasumdie Papa J na de menti ase no se maame no anna watna wa this time bibia wone mre 40 years bibia wone mre anya hwekwa meka se bia dan ne kwa no ye de ama obi no otim a wa han a watu an whisker but this time no maame ne hu se ni die wo mu no ohia ne nana ye baby ntina very simple e dey cut ne nana so this pressure no rent pressure yes ma no e say no wo baby na ye de ama me na metimi ama me na ya kwa kotrema enka ha obi anim madam pese ke nya kwabran ka bi no a mo fe ne Paul no na ke ente ni mu ase genti a o se onfa o ni pa boni ni ntia adwuboni woni tirim oni asem biaka because kata ni papa ni chese wo bia waya etwam bia no watwam when the final will awaye what trouble date e dey dance for nyina ye den aka ho enti bia biom e se ye fa wo nya dwuma biom ana ya de wo ye je wanye will owia asemaba je wanye wo susu ewua asemaba what is going on ye kache komran ka bi se maame ne dan ne de e so ode ma no baby owo bia ye ne maame no ye be producers be kwai ne ye police for akwakuso mu so ko e no mo ko e dan no de japade ne ye de akokot apel lawyer no mo ko akwaji maame na sa se boka ta to so se e dan we ye odia ya boss to so se ye mfa ma o very simple what I say yin je ni bre no a obi ko ye fe bi okro from na hotel nice pa mansunti utweba wo hotel ka sebe abodan for na tim aye ta all because of manson so say ade manson say ade bebre ajapade bebre say all because of manson companies bebre gu all because of manson e bi so obi wu no je na ajapade to o je na dwuma to ne chair basa because of manson ti Papa J eto for ma manager pade ma no ne din wom ne din wom ne de ne part ne kwa keto ma nipa mienu kwa de ma wo dan ba ko adan ho okura nim
aden de maame no e de badestan no okay o but opeso nya bibi hu se nipa na one ne nante ne papa na okotena ne nche no we ne papa ne ma no onya we hyemu bi se papa ndo de maame nie maame ne menyi ne se dan no kakala okotena dan no mpo yes but efe what is Edan Akoma so otini kunu fie what you say enti no o pese me papa ni ko e no we e no de gya me efe keke obi wa japade no ya onyi fa ko ba bia o nenso efe se me maame ko no tamadan bo kure ne tamadan edan ke to a ne na akopi ho enti so obeti sika foforo akọ han dan e de han dan ama no ne de okotro o se otumi eje saa dan no na akola ne tin na ebe queen po edan no po no akwani ko tefe kan betan nani enti so on fa dan ne ma han na onyi sika ne ma ne ba no ana ne nana no fa han dan foforo because so kotan dan ni mu a on betan nani se ne kobran ka be ni abre e wo dan no ho a obese osanji dan ne kan wo betan dan ni mu bia no se amama ni de ankoma wo ne bi ni some bond bi ansensan wo dan no ho a wo betan dan ni bia o meta woni ofio because meaning dentia ni wo that particular dan no wo obese ojifi maame ni nsem okay ofa maame na de ma no lawyer krata entwantro lawyer me da se pa your honor hey Chira say it is something near won krofo bi mu 80 minim say that time near time and near with Jesus Christ go school now I na go school me na me go school now go school KG1 me KG1 every day now cousin now what do JJS na JJS and you say KG1 KG1 Reverend Sia apart life ye can say well in sensem ne ye nche japade nsem ye maame asina na asem wo kire mu sei am say say ya co officer dia dey adwuma pen okay dia ko ba bi a carpenter ni adwuma dia dey adwuma hammer okay oko fitting shopper dia dey adwuma spiner ni too oko quarter dia dey adwuma well paper enti wo na ya mama me na de obi ani ho a obetimi asesa wo no okay sapo ompo wo no edi ho adanse ese edan no maame no eni nunua na wawuo no edia wiase sabe ekom de yen a yemfa yensa left and right nyina enidi yama wo de ye de wo de ahya wonsa edie benti ane maame abrewai a wo kitapuma hwe all four steps no kura bra wa bre na still opesa wo fa ne de account de ho bible can say bi o say obibia o ye librefo no na life very short ana honam fam kura no obibia o ye librefo bia no oboyfo so me hunu senti a ukita wo de na still opesa wo fa ma me de ka ho na yaye wo na opese wo sa akofa echiri lawyer say ye bosia papa no ko bosia papa no di obika ayie bia si ba bia ye bu akonta eda ye Monday a ana ka bia wo ba bia no ye yiba say eka na wo honi enti kwa ba ne be fa so aiden atua ka no matna se Monday na twam wan ka ho hwe afi wo di asem no asem ko duru court na akofa lawyer wakwa kutwa graphic party baby sa opo wompo akoma mu nsem a ode asem we aba na de aha no maame no wadi nkonim because on last year huno say stations bebre enewo Ghana ha as so mo yesa program a ye bi beto huno say aha office of just osha powerhouse osha lawyer Papa J said we should ni kiki ya obedina ho review asem ya finish bibia ene ompo ya jidi ya mano ono na mpeza mu bia te ase yese ya da se judge say we dey court wise awrade ya domo a said ya metena ase ne no enne no ochena no panso metena ase okay na ye me kansa no ewo Ebukrum Estate Junction ti ba bia wo bia no
Kumasi Airport ba akupe ube see airport runabout na wa frame me number 0244 88 14 55 0244 88 14 55 wa die bia yera na hu oba me kire oba bia wo hu ni pa bi wa control ten nka che so we so te ase oba me ka kire obra so se ware kwansi obi a ho kafo wo me kire mo akwa kuhia no oyi adwuma bi enye wadwuma no oba me me kire wo adwuma oyi ebeboa wo for me 0244 88 14 55 Reverend Sia Apai life na jasmine oil ne die men kan ne di ko men pese ene Tuesday men pese papa je benya asem na Reverend Sia ye humi achire na memmo jasmine ho nkomo no ensem bia chese nkrofo bi keka fa jasmine no ho time ani ayo odontentan no eni omo kan jasmine no ho asemanka sa abna tenase no ne na momu yakrafo ana na mokonsa fami ko gaso medase ebusia Poza Travel and Tour Company Limited etunsa ediafro akwento mu hihye ba bia wodi wani kire mu no wa mo no mo nya visa ho nsem na mo nya visa dada wo peteketa dia ko enkrofo aman so yesen international anase domestic na chese wo firi kromu ha enkrofo aman so anase kromu ha enkran no Poza Travel and Tour Company Limited na ebeyo ticket ho nsem ede ama wani wachi wanya kwa kodure wie na mo pe hotel bi se ne wo da atwen nipa wo kosue no anampo se wankasa no boso jojo ho ewo hotel no so Poza eye ho adwuma ede mountifo ni kiremu ewo amena se first floor ho na wo ne Matthias Junction ewo Swami Mazi Kumase ha na ehwe ne mu kejetian so Babe Shopping Center eno so Morocco adehima mu 0205215495 050425 6360 3P garlic mixture edrono egusua egu adwaman so yeton ediama woni a eyade wontia pro ewe nipadua mu se edro ba ko ebetumi age ona sa wo yade no ediama eye piwak natural wo modra yatudi 3P garlic mixture wonim dada se de garlic esibua eme nipadua nti ye meye nkasa mre ema ye ko hu nyintintini se yi enkuruman ko mu kahuro ye kamesa na wutrum rika na wakwa akopɛ edro ni bi ato sanse eboa papa age nkwa oje aman oboafo no nti wunya aduro ni bi enmo a ebetumi aboa wanya daje anhwe ni padua na anhwe mu yade ne bowa wo benya daje e de akini nti kopɛ 3P na enso wo yade no ano emfama wo man mu heba pharmacy shops enro ni bi yato e de apete enti wuduru ho ase ne ba akomo anasa oto ne dodo etu akwakoto no benya bi atom aya hye ne so maye se garlic kokko e da bottle ne ho a e hye ne so afei bottle na nkasa no glass enti ehwe hono mo a ebepai enti unya bi esomo a no akramu yesa de be ya ekafoforo bia entumi ma 0248928824 0201000021 Matadai Hospital so efro de biara da wo mo pomu anase wo punu mu ebiebia wo mo eye adwuma mpacho sebi ye gya yafo e wo mo hweye yade na adokoro wo so na atena wo so enfie bebre no Matadai na ebetumi abo na etu yade no edi efri ho enti se de yade no esitie bia enema a wo hwehwe ese ayasa bia ebetumi aye no wo mo ye bi e wo makacha wudi duru ho no ma bibia ebe kama na me de ye me de eye ma homeka ne se de biara da enkania no ejina so se peme enti wudi wani ekire mu ho no ma bibia eye kama nya hospital ni bia wo be ko ye se ye o surgery na nkania no edum no wo mo standby generator se ECG for kraje wo mo nkania de bia no wo mo bie e de tuma bibia eye kama afei ambulance service no sakoba no se yade na akire wo so no ye mo akire enko ba bi fofra enye de afei a ye be frɛ se ye de ni etwan no onya meduru ye ni bia aha we de e wo hono mo dada nti ye bo akire na kyese ye de wutum na ye pejawo e de wakɔ Santasi runabout e na wo mo e wo Golf filling station no echi 0244088918 0244691754 na ene mpanimfo enkasa
maka cho say wo do already e person already e akono na wo already e frefre dom che say eyi achia badwam dia e Congo ointment na make am for e dia ma wo edro no etimi bo sese ni padua na ni e ma no ye kama eno achi wo ba na wo ba no akoda fofre na pampers na aba no mo de gbon koda na wo nsa ni wie na akoda na to bare eno oba tan kra de wo pe oba yie no ntina ho e ma kra no ne to ho ne nyese de ese yesa wo be so ha wo wuntimi enye wa de nti Congo ointment wo buy diaper na wuti bi de afa ne to ho na ye moton fresh te se pa no fofra ye free oven mu no eno wo kata bi se ya utimi se e che fine enti kope Congo adre ni bi eto na efesiese ready ni na enye kama natural and de so mo bi bia e natural enti adro no wo fa bia wo nse ni padua no 0249017101 0204616161 Charistic Ventures and so Ed Zahara ni pani bi abedwaman so wunti enedro no yeguso a yeboho the resanse wunya nkotobi enti na make am for the amount so wode wani chemu ewo okanshi drug lane na enro ni bi wo ho herbal shop pharmacy and chemical for ni naja asom enti enro no ebedru wonchen a eboa papa na eniema eyenie se bia waposo ene waposo etwetwemo sexual weakness age ma ene meja pade no e de aboso anase yade bia atena wo so a aye krankro no e Zahara nipa no ene betumi aboa enti wodafo ni chemu ba bia to bibidro bia kacha de wo ho ne se oma wo Zahara enupa ni bi ento Zahara nipa no edoso enti se de wo yade no esitie no wuchiremu a na ya pe ho eduro e de ama na afa nipa dia no so aye kama 0246348334 ananso say 0248569535 good morning heba mesha ano papa eno na yebubo bie na ye nipadua no aye kama makacho so nya good morning a should akro hia e ma breakfast na so be ye ne dai edro de wo no mo a etwa se otimiti biwe enti wabo good morning no awie no na ne de mu odro de mu e ha yen ya breakfast ne ye mpa ne nsuo no unya de mu odro etimi boa pa na wo hye edro ne down na timi se esese nipadua no makacho se Dr. 3 days de wo se na edro no wagine hudi enti na nsa pepepe no atenka se edro no efiase eye nkonya ewo nipadua mu enu ti infection se dwane sciatica yade no ekọ ulcer ekọ menstrual pain in disorder sexual weakness pressure and diabetes wo mo konta afai wo kidney ni liver ho nsem na ya afa jai Dr. 3 days na won ka wan sem ema usika sam ho na enti wo to edro na no atopapa preko for 0246594117 0246594117 obaya abna na okoye Monday na obaya me ka say ye ko edwom we ya ye ba Sunday enwumre na de okọ odwomu ba Monday want nkra no na me ka fam so wa wutni wakoi de ho be da fawo akọ Peggy we on sense mu asema ye kan 80s na wo ho Hey. Ya semu. Paul Idie. Ni dini no honam nse. Okay. Ye njan no Paul ni enfre din bi na ni wo fa ne tworo wo. Even say kwabna wan. Ko finka mu se kwabna wan ye. Ai. E was say din na ye different. Okay. If he say Paul a me nim no Bible mu de. Enye say so etie ade ba ko aya na nipa bebre nim se ya emre ni nkaso se ye dika so ho enka ne wo fa no koda so tiase na japade enkoda so ekitem kana japade da so eye ne dia kenye ne se watwro nsamankrata e dia to se meni ho amachi mo na mo mbra mbefa se enka ye fa bibia kenten so anka wonka ye nja hwe Paul de otira ye wo fa di eja ubi ena wo pesa wo fa wo nua no monketo de de ka ho na nka wanja bia nka wo be ye ne den oye ni brefo ya wo ka bibi se na papa ne de ka ena bang fo na de dia minim kakra ne se obi di ka na se wo firi mu a nipa ko na wo de ka no oba ema da ye tu apono like ye tena se aka ye fa ne se sikasem no ode eka no ba beto abusuanim na abusuafo ye den asom bang ben wine wode ne ka ena nipa kro no owo hene ena busuamu ni nyina ehu Paul no nko a ne nim se ne wo fa ne de ka
na se ne wo fa ne de ka na se mpo se bang ne se o de eka no eti a ene ni kwa se ka bibia wo mapo ya wuti na meka na se ene kwa se ka fie no kwada so wo ho a Paul no wadi di won from 1984 till now se ye kapa na nanko wo de a e wo se ka ya gi Paul ne de na se bi ne wo fa ne che fine nyina se wo de ye cha de nyina fine udi wom TV udi wom iron udi wom papa ne tai kura udi wom Mami dia ba ko pa wo no de ma wo ne nuafo mienu no wo se fa aka ho ada ne ye di fru pesa se ya na nanse ya na so de wiase nyansa nyina be furu soro odu ya ne pa ye no po wonyan sa de no bebi abrewe ne tifie dru no me ko na abrewo se nka wo pre ne nua no mo de de e ka ho se ne nua no mo ni ho a enya wo fa no po no ne ba be di ne nua no mo ade eye mami all because of say oya abanoma ya wo ba nanka ansum ni ya enka papa no ko de ni di mbeka ho konfa ni di nka ho ya obi ni obi tumi tena keke tena keke as ni medo but essence was sum ye ni ntino ye timi de opa bia ye de ade ma no ye wila ye de ni di nka no obi kwatim ni fie nya ne che ni maid efise ni maid ni ba no obedesu bampedi adwumesini ni aketua ba wo ye ni yi a wonya ni ye enti po wonya de wo ye no 40 solid years what did you want be see this time eye ka be na wo fa no wo de ade na wo fa na bo ne bra na ni wo achi wu na ni mu ase Ajua face ma wu na ni mu ase face ma because who dey say o de kentini e ka fo na je japade ni nyina ene e pa wo so ni we yo e wo se japade no o mo sa che ne foforo kra okay yeah that's it Ajua answer na maybe phone lines no ma memfa nchia kese pa nko nsuta enkonkoma sika blender osika blender utie yempa oso ochia yenso ye chia o papa ye blender na blender osika blender ene wo yam menim so ye be ma na so oba oye be ma ene oyam ma wo ho blender okay osika blender na se wo blend ma no e wo nsuta honom pa enti blender yate aha de ye twitwa ye blende aha ye twitwa mu ye blende 0243114497 0243114497 0243114497 and I say 0322498035 032224 good afternoon. Afternoon, mami neti said. Adom now so eh. Nyame adumo, ma biemu kufa wo fufu. Na naji menye. Ni ba mu ho de Akoma FM nko a. Ye damase pa ye. Ni tia na kwa mi asante tia odukro nso tia fufu mpanyinfo ni na bi na school ni tia. Na de me pese me ka kire mi ni apo ni se ya se ni nantwi ni pobi anka ni ntemu no. Eni gina ewo conference adenti na wo pe wu eja ni odidi eja ama wa ukra di mu doso na wo spread the other ones the account dey do free penko anu no interiors na obeji de nti den na wo eja japade obenya ne dan do ase intention ne do ase sen wo beda enti wo ma enya fema na wonya ni wonya ne nimunyampa ewo na chichen se ye de yebebo ni di no dia ko wum emwa no na nka mo ye da si bebre won so betimi afre hello good afternoon wafa na ko yin wafa ko yin we dey you for unja na for bo no ngba no lata for no me to kwa America jina me go na bomba wa se de kwa ko ni ofa na ya danyame ase yenkwai ba bi ja me amo fa se akose buku ya awa America men we can take no ko buku ya de le kuri isia na no ba se ofa e bi ase we bi no won tiache wo dia wo ye no wo de ma wo e wo ye bi ya wo de ma ya me ka se ko bo de bonu ko bu se ni kura nkamu e o ma ni kwa te se bo ni idi no oyi so no ya de o ya yebi
na ìdẹ̀sẹ̀ kọ́ ẹ̀dùn fún pẹ́ẹ́yà sẹ́ mọ̀ ọ̀mìnira nkẹ́wọ́ ẹ̀yà wọ́n ẹ̀dùn mi mú ọmọ mi sí ní ìlú wọ́n yẹ wọ́n yẹ ẹ̀dùn tó àkà ọmọ kọ̀ọ̀tún yẹ àṣẹ́rẹ́ pẹ̀lú ọmọ kọ̀ọ̀tún yẹ sàfù pẹ̀lú dọ́wọ́ ẹ̀dùn bẹ́ẹ̀ sẹ̀rẹ̀ sáájú bẹ́ẹ̀ náà wọ́n ti mi ni wọ́n yẹ ẹ̀wọ̀n yẹ wọ́n sẹ́ wọ́n ti fi jàdú kọ̀ǹtà ẹ̀kọ́ àǹtúwa ẹ̀kọ́ àǹwà. Yeah, that's it. Hello, good afternoon. Good afternoon, Nana Akoma. Bacho, Dini baby, I can say free. Basu cleaning, watch dog. You know, so no. That's a car. Actually, that's home now. Now, what do you speak over? Oh, yeah, something. Oh, yeah, something. And one, no. I wouldn't be a father. Okay. Or father will be John and Margaret, they are here for you. When you met a couple of and then cancel mention of far. And then below, when the papa quack and then place, I say, yeah, call no far. Into a play the other few, then I can't tell you. Yes, who so many days so. I can't tell you. But yes, you are sanity. What are you crab? And I will for you, know. And that surprise to the name of the cow, the yard, they be no one be there for you. Then it's here. People also now they're winning now. Yeah, that's ahani yedi dwumadi ni nyina ebesi ama sports for no atwaso abo Black Stars for na abaso paye wo enkunimdie kese no a omode ba ebusiafo wote Queen Sabi enka wote Peggy Papa J na Reverend Sia apa life Nana Bila Kantanka ena ye me producer one Spartus Kwejo sa akode sanso so na Beluchi ene Nana Yaw ewo MCR ho technicians on duty Paul eni yima omonso chinchimu ye me unko bi Tuesday ene boys na aka ni nyina mommebubo mudin kire me na mahumudin ada na moyasa enti ko bi Tuesday woni wunnuanom nyina monso mu ye adwuma medam ase pa abena e de ekodwa so medin e de Nana ya owusu a bempanyame adoma ochina ye besan so ehia makraw Akoma FM 87.9